olengit er a Kirby Temengil Sikiang me lebeskid sel national anthem. Belau el oba klisiich er a kelulung el dimlak ngar er ngii er a rechuodel mei. Me ng mengeluolu er a chimo el beluu el ngar er a eungel a rirellii me kesang. Bo doleketek a kerruul er a beluak, lolab a blakerreng me a ducherreng. Belau a otil a klengar er kid, me bo dorurt a bedul bsaklii sichel. Bo dekaiuereked a chim el okiu a reng, e dongetmokl er a dimlak oteng. Lomecheliu a rengedel me a klebkellel, lokiu a budechem me a bltikerreng. Dios mo mekngeltengat er a belumam el dimlak di kesam er a rechuodel mei. Beskemam a klisicham me a llemeltam, lorurt a klungiolam el mo er a chad. Thank you, Mister Sikiang. E chelecha el taem, e te mei a reteru er a remekekerei el chad, Mister Olkeriil Ise, me a Mister Eloise Oiterong, me te mo melebus el ochotel a opening er a chelecha el program er chelecha el sils. Kmal mesaul a Mister Ise me a Mister Oiterong. Lmuut el mesterir a klou el brot. Ng soad el okerir a Miss Silene Moiwai Andreas, me lebeskid a ta er a chesols. Correction, soad el welcome er a Director er a Bureau of Cultural and Historical Preservation, Miss Kiblas Sualadaob, me lebeskid a chesols. Mousubes e ng locha kmal cheroid a Ngermid me ng mlo meoud el mei a Silene. Me ak mo ung, me ak mo otengel a chesols. Odesuokl. Odesuoklelechang. E Rubak er a beluu a dokkei, me a rechad a dokkei, el oba kltarreng, le rubekul Belau a kot, el oba olsechal er a beluu a bedebekid biang. Uei, kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Director er a Chelsel. At this time, I would like to welcome the Honorable J. Uduch Sengebau Senior, Vice President of the Republic of Palau, to give us the welcoming remarks. Madam Vice President. Alii, me a ungil tutau. Kmal mesaul a tirke el buik el mlo sebechir el meskid a debus, me a Director Kiblas er sel chesols. Happy 29th Independence Day and 23rd Olechotel Belau Fair. Mesulang. Sel chesols el bilskid a Director Soaladaob a mlo kmo el uase sel bedemekideb e a rubekul Belau tirke kid a uai a loba a kedul tia el ongdibel er kid, me ak kmal omuchel el ungil tutau er a rubekul Belau el ngar tiang. Ngar er ngii a Chief Ngirturong, Chief Beouch, Chief Erdechor, me a Chief Nura. E me tirke el rokui el rubekul Belau el ngar tiang. E me a ungil tutau el mo er a Governor Polloi, me a rokui el governors el ngar er sel Governor Association. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a redelegates, mesa delegate er a Ngerchelong, me a delegate er a Beliliou el kilsal el ngar tiang. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a Speaker Tellei, me tirke el rokui el ngar er a Speakers Organization who are here with us today. Dirrek el kmal tokubets el mo er tirka el ngar er a Diplomatic Corps, Ambassador Richelle Turner, Ambassador Jessica Lee, Miss Mayu from the Japan Embassy, Dirrek el ngar tiang ngka kid el redil er a Ambassador er a South Africa, Miss Debbie. Me a rokui el chad el ngar tia el kebesengei, el sils, el tutau, a rokui el chad el ngar tiang el kid a ngar tiang el celebrate er tia kid el sils. A kultur e kemiu el rubekul Belau e mo dulii a cheldechedechak el tekoi er a Merikel. Ak dirrek el kmal mesaul ngike el melitakl er a national anthem, a Mister Temengil Sikiang, el mlo ngar er ngii sel bades er tia el national anthem el kmal kora mlo rirellak el mo melechesuar a tia kid el sils el olechotel Belau el uasei ng mera el kired el mengedmokl er ngii er a bek el rak. El mo mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el dikesed, tia el beluad, el ngii a klokled er a rechuodel el mei. Me kmal mesaul a Dios er tia el beluad, me kid el mlo chad er Belau. Tia kid el olechotel Belau a dirrek el mo ochotii e sei kid el ngii a uchul a klengar er kid el chad er Belau. Me ak ulengit el kmo e bo ktelii tia el cheldechedechak el tekoi er a Merikel me bo lsebechir el kuk rongesii tirka el bebil er kid el ngar el obengked er chelecha el sils. Good morning, one and all, and a very warm welcome to the 23rd Olechotel Belau Fair. This fair, first held in 2001, has become a very successful annual celebration for showcasing and sharing Palauan traditional products, skills, and performances. The theme of this year's Olechotel Belau Fair is A Rengeasek a Ongeblebelel a Dikesed, which fits with this year's theme declared by His Excellency President Whipps, Kede meleketek er a rengeleked el mo klisichel a beluad. Through these themes, we are recognizing that it is our youth, our youth, whom we depend on for a brighter future in Palau. We therefore need our young people to be strong, healthy, creative, and resourceful participants in our community building. So let's congratulate Miss Belau. Last night, Miss Antonio is now Miss Belau. To help achieve this, we need to facilitate equitable opportunities for learning and participation, and to build and maintain a safe environment and supportive local structures for them. We will see many of our young people today performing, displaying their dedication to perfecting their skills in traditional Palauan performances, like how we saw the two young men blowing the shell, the conch shell, the busa. But also, no doubt, they'll be developing their leadership, teamwork, art, communication, and creativity. Thank you to our youth for performing for us. Tirke el klou el brotech, tirke el mo showcase er chelecha el sils. We also honor the elders. Tirke el milengiis a Ido, thank you so much, who will take part in the weaving, carving, farming techniques, and other demonstrations during the fair, and call on our youth to take an interest in these skills, learn them, and help to carry forward this valuable accumulated knowledge into the future. Thank you to our elders for developing and passing on these skills. Today is an opportune moment to reflect on how Palauan traditions and cultural identities form a key resource in times of difficulty. As Minister of Justice and Vice President, I'm constantly thinking about how to best prepare our country for possible man-made and natural disasters and to ensure our peace and security. There is no doubt that our Palauan heritage and traditions of community solidarity and mutual assistance form a safety net that we can draw on when needed. The Olechotel Belau Fair is an example of our communities coming together to strengthen our cultural ties in the face of globalization and climate change and other influences, and to make sure that those safety nets are in place for when they are needed. As elders and stewards of these cultural practices, it is our responsibility to pass on this traditional knowledge and practices to ensure the community continuity of our cultural heritage, make sure that it endures for many, many generations to come. Today is also our 29th Independence Day. Yay! We have been fortunately blessed with 29 years of sovereignty so far. We have had the freedom to enjoy our beautiful environment and continue to build on a strong, resilient nation that preserves our cultural values while also aiming to build a bright future for our young people. So once again, happy 23rd Olechotel Belau Fair and happy 29th Independence Day, Palau! I want to close by saying, tia el Olechotel Belau me a Independence Day a mlo dmak. Sel Independence Day a dekor omes el bedul a global participation me er a beluu er a Belau. Di sel Olechotel Belau e a de kmal mereng a suliu, kemiu el governors, me a rechad er aika el bek el beluu, 16 states, me a redelegates er aika el beluu. Le tia kid a dultuil er ngii e melisiich er tia el cherrengelel a beluu er a Belau. Le lak kemiu el ngar er a state, e ng diak a tia el cherrengelel a beluu er a Belau. Kom sulang el omekeroul er a rengeleked er aika el bek el beluu. Melisiich er tir, me a ldu me ng sebeched el mo mesisiich el Belau. Me kom kmal mesaul er chelecha el sils. So stay safe, enjoy the performances, taste the food, take inspiration from the skills and displays, and make plans to learn something new today. God bless you all, and God bless our Republic of Palau. Thank you. Kmal mesaul a Madam Vice President. Chelechang soad el olengit er a Honorable Silverius Tellei, Chairman of the State Speakers Association, me lebeskid a closing remarks. Ngirturong, di bo kokedongii a ngklem e kuuchais el uasei, aike el dilu Vice President el sus a bo domelekl e kede bai tomall. Me di bo kulidai e bo kulemelemall a cheldechedechal. Kmal mesaul e Vice President. Kid a mo er a rokiolel tia el kmal mengesimer tia el program er kid er a tutau. Ng diak a kmal ngodech el tekoi el bo kdung, ak di mo oureng a sulir a rechad er aika el state. Aike el dilu President, a Vice President, el uasei a lak aika el state e ng diak a national. E merekong e aika el rokui el omkedmeklel aika el rokui el mla mekedmokl er a lekot el omuchel a kabelment el mei er chelechang a belsiochel e ng ika kid el state. Ika kid el state a uchul me ng belsiochel aika el. Me ak mereng a suliu e Vice President el mo sebechiu el kuk kongei. Me aika el state a mer tiang a ouchais e melekoi a sulir el mo er kemiu a rechad er a national government. Ng ungil a dim er chelecha el sils, me a ungil. Le lak a lodobak el Belau el omekeroul a rengeleked, e te mo telemall. Ng remiid a kot, ng remiid sel kmal klou a ultutelel el omengull. E kede mo diak el sebeched el kudmokl a ua ika kid el chelebengeled er a bek el temed el mo kudmokl. Le ng remiid omengull er a rengeleked, e a de mei e ng diak el sebeched el dmak. Me ng ngar er ngii a ta er a mle merreder er kid el ta el lolekoi e omengull, omengull, omengull. E kired el melemolem el diak de stop el melekoi er ngii. Sei kid el lak a lsekum ng remiid sei, e ng mo diak. A Vice President a kmo kmal betok el ungil tekoi. Me di bo kulengit aika el state me dolemolem el obengked a national government, President, me a re ministers, Vice President, el mo sebeched el kudmeklii tia el sils me a klukuk me a remechesil Belau, dobengterir el kudmokl a ngerecheled, aikei a ngerechelel Belau, ngerechelel a state. Sebeched el kobengterir el mo kudmokl el mo merek er chelecha el rak. E congratulations el mo er ngike el ngalek er a, ngike el Antonio, mlo Miss Belau er a kesus. Diak kudek me ngike el ngalek er ker. Te di uase ngalek er a Ngiwal me lekong aisa merael. So, oi. A one er a leitor er a Ngiwal el mla se dmo el uase aisa merael, el uaisei el tekingel a Ngirngemelas el uase aisa merael. Me a congratulations el mo er ngii e ng kirel ngar tiang. Oi. Me a uriul e ng locha mei me kede mo bek el chad el mesang. Di mo er sei kid e kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Chairman er a Speakers Association, Silverius Tellei. E uchei er a bo doluluuch el mengesimer, e ngikei kid el Silen Moiwai Andreas a ngar tiang, me ak mo olengit er ngii el mei me ng mo meskid sel cheselsel, e kid a mochu meluluuch el mengesimer a program er kid. Alii, me a ungil sils el eko er kemiu el rokui. Ngak a ngklek a Moiwai, ak mo mengesols el mo osmerii tia el opening program er kid. Me ak mo ung. A uad me a lasoiang a le rubekeled e ng mekngit, e a detal bekall e ng ungil e ng diak dekoliang. E me a lak dekole, te kmo a delbo er kede soml, me loserchii a desoml, ng bai lak dekole, e doikal nguu a cheroidiang. Sulang. Kmal mesaul a Miss Andreas. E ng soad el lmuut el okerir a Pastor Balku Sandario me lebeskid sel benediction. Chubechub el Dios er a Ngaraanged, aki lmuut el mei er medam er chelecha el sikang, e kmal mereng a sulem er aike el rokui el tekoi el mla medung me a uchelel tia el program er a Olechotel Belau Fair. A nglungucham er chelecha el sikang, Chedam Dios, ak uase ongtikaik er kau me a osebecheklem me a ulekerreuim, bo longtikaik er a rebek el chad el ngar tia el mo lmuut er a orreklel er a kebesengei, me lak a ngii di el tellemall me a lechub e ng kerrior el duubech er a delongelam el mesang tia el celebration el mo ulebongel, Chedam el Dios, el diak a ngar er a leduubech el ngar er a delongelam. Bo mongtikaik er a rebek el chad e mo sebechakl er tir, bo lsebecham el enjoy er tia el sils, e ki mo oldanges e ki mo mereng a sulem er a kedmeklel a belumam er a ngar er a mong el me lmuut er chelechang, el kau a dirk omekedechor er ngii. Mo mekngeltengat er a rebek el chad el ngar er a ngklel a Jesus Kristus Osobelam. Amen. Kmal mesaul a Pastor, e sei a mo orokiolel a tia el formal program er kid er chelecha el sils, di chelecha el kuba attention er kemiu, e di knguu a mic el oiuelii el mo er a Urandi, me ng mei mo kuk smodii sel next el part er a tia kid el program er chelecha el sils. Ngar ke. Okay, me a chelecha el taem, me a ungil tutau me a rebek el chad el rokui. Happy OBF and Independence Day. I'd like to ask everyone to please make their way to the the side of the docks, so we can witness this next part of our program. Ak olengit a rebek el chad el rokui el uasei, dorael el mei er a bkul a cheldukl, e tia kid sel kmal mo smiich el part er a program er kid er chelecha el tutau. On the clipboard here. I can just cross them off now while people are coming. Please make your way towards the ocean side as we witness the welcoming of our traditional canoes. Okay, tia sel domekedong er ngii el kmo ng olechotel a mlai er a daob. We will witness the canoe parade. Good morning, Ambassador. Good morning. I'm good, I'm good. Good morning, Ambassador. Yes, of course. Sebechemiu el dengchokl aika kid. Yeah, just tell you they'll bring the chairs. Okay, me a le uaisei, e kid a rechad er a Belau a ngar er ngii a kllolem el bedengel a mlai er a daob el dousbech el ngar er ngii a kabekel, kaberruch, omuadel, brotong, me a mlai er a bul, me a dirrek el ngar er ngii a kaeb. Kaeb. Me a mlo mo mesisiich sel kei. E rebuik er a committee labor, mo er a lemei me ng bebil er a kingall el mer tiang me bo ledengchokl tirka el okiaksang er kid me le bo lomes. Okay, so Palau has six types of canoes. But today we're gonna be witnessing three. Chelecha el sils e kede ngeltengat el mo omes a ikel kldei el bedengel a mlai er a daob. Aika el kleai el bos el rokui a kldei a doius e kleim a domekall. Sel domes el bedul a keiukl aika kid el mermang. Tia el bekerkard el kabekel el mo omes er ngii a kabekel er a Irrai. E a ngklel tia el kabekel a Kesebekuu. Ngerruul er a Ukall el mla er a Imeliik. E te mirruul er ngii el omekesiu sel Kesebekuu el uleba el mengai desachel er se er a 1960. So this is a replica of a canoe made in the 1960s. Tia el lluich a sechelngel el canoe el di sechal er a Irrai, e a oked er tir a Solomon, e ngike el kot el ngeasek er tir a first grade. The youngest canoe paddler is first grade, and their leader is Solomon. Please make a big round of applause, everybody. Kesebekuu from the great state of Airai. El a desa tia el kaeb er a One Reef, e tia oltak er a Miss Belau 2023, Diraya Antonio. E tia el mlai a mle ketengel el mo er a daob er tia el mlo merek el buil, Ngerruul er a Arbasia, er a Ngeremlengui el bla ledonate er ngii a Ngiraklang Chance Kebong, ng mle ta el buil el olasech er ngii a Master Carver and Navigator Aquilino Alvis. Ng sebechel dengchokl er a reteru el chad er a chelsel, e ng di lsekum te mekngaid e ng klou a sebechel el mo tedei. E ng di omua meklungek e ng bai kirel el mo teblo el kaeb. Tia kid el last el mlai el loius er ngii a mlai er a Palau Community College, e ngka el di el ngar er ngii a first runner up er a Miss Belau el Ibuuch Kumaichi. Tia el mlai el ousbech er ngii el mengai desachel aika el kaeb. Aika el kaeb a ua el di ua aika el beches el mlai er chelecha el taem. Okiu el sel kia delak er a PCC, e a kaeb er a Tafas el cheldebechel er a resechal er a beluu er a Sonsorol. Ng oltak er a second runner up er a Miss Belau, Violet Kensho. Sei kid el bekerkard el kekerei. A ngklel sel kaeb a Pangimo el belkul a kmo willing to try. Tia el mlai a mlo sebechel el meruul el okiu a grant er a Historical Preservation Fund er a National Park Services er a Merikel. Ng omekall er ngii a Franklin Ismael. Okay, e ngka el kaeb el mo omes er ngii el bedul tiei a kid a dirrek el mlai er a One Reef, e tiang a lulasech er ngii a rubak el Aquilino me a rengalek er a Hatohobei er a summer camp er tir er a 2021. Tia el bos er ngii a rruul er a Meduu, a romekall er tia el kaeb a Adam me a Dominic. Sel orange. Okay, sei kid sel orange. Tia el ongelolem el mlai el domes er ngii a kaeb er a Palau Community College el ongkiklii a mascot er tir el mesekiu. O komeng, sei kid el mla mo er a belngel, sei kid a mesekiu. Ngka el mesekiu a rruul er a fiberglass el ua el replica. Te ulemekesiu sel kaeb el lulasech er ngii a rubak Ebekeu Buikringang er a 2005 el mle rruul er a Ukall el mla er a Ngermasech er a Ngeremlengui el bla ledonate er ngii a Doctor Emais Roberts, se er a lomuchel el mo mera tia el mlai e a rechad er a PCC a ultuil er a rubekul Belau e rullii tia el fiberglass el mesekiu er a 2010. Mle urerel a Kelly Main. Okay, e tia el mera el mei el mla er a daob a kloklel a Legislator John Nestor, sei kid el last, er a beluu er a Sonsorol, tia di mlai er a bedengel el lousbech er ngii el ngar er a kerker e omais a beluu. A omekall er ngii er chelechang a Aquilino me a Cooper. Okay, e sel lmuut el ta er a mlai er a daob el mo omes er ngii a kloklel a Nick Halisluu. A ngklel a Tei Hafenga el belkul a kmo never give up. Tia dirrek el mlai er a bedengel el lousbech er ngii el ngar er a kerker el omais er a delongelel aika el beluu er a Southwest el mei er a klou el beluu er a Belau. A Nick a dirrek el meleketek e melasech a mlai er a daob e mla mo betok el omekall aika el mlai el mo er a bebil er aike el iungs el ngar er a FSM. A rumekall er ngii a Nick me a Cisco el oltak er a Miss Belau contestant Kisla Ngiraibuuch. Me de lmuut el mesterir a klou el pote tirka el chad el millasech, meius e mengedmokl aika el mlai er a daob. Ladies and gentlemen, let's give them another big round of applause. E di soak el nguu tia el techall e mereng a sulir a state government er a Irrai el kilengei el otebedii a Kesebekuu me a resechelngir me a Palau Community College me a sensei er tir el Master Navigator Cesario Sewarur me a rengalek er a skuul me a Micronesian Voyaging Society me a One Reef el mlo sebechir el mo dmak e host er tia el olechotel a mlai er a daob. A lsekum e ng somiu el mo ngmasech er aika el mlai e ta el mo liubeklii tia el KB Bridge e bo msign up er sel Udech booth, sel Udech pavilion el mo bedul sel bibrurek el slide, e tia di activity el mo sueleb le ng dirrek el soad el lebo er a beluu tirka el chad me te mes e mengar me aika el ungil kall er tia el kmal klebokel el olechotel Belau Fair. Okay, with that said, ladies and gentlemen, the canoes will continue throughout the day. So you can join the canoe for a ride. You can join for a ride. You have to go to the pavilion next to the yellow slide and sign up, and they will take you for a ride around this area. Yeah, each ride is around 2 hours. Oh, okay, okay. Sorry. You will go and come back. Don't worry. They're not gonna take you forever, okay? So please sign up and ride the canoe, the traditional canoes of Palau, for this Olechotel Belau Fair. Okay, but for the war canoe, the red war canoe that you saw, that is from Airai. That is a war canoe for men. So it's only for men only. So women are not allowed to ride the men's war canoe. Yeah. Sorry about that. Yes, sorry. You might distract the warriors so they won't be able to go to battle. Okay, with that said, ladies and gentlemen, can we say happy OBF on three? One, two, three. Me a mesaul a Randy. Again, a lsekum ng somiu el meliuekl el ngar er a ta er aika el mlai, e ng kmal kiriu el sign up, le ng ngar er ngii a liabilities, so to make sure kede mo clear a rokui el chad el mo ngmasech er aika el mlai. E chelecha el taem e kede olengit er a band me lebeskid a teblo er a chelitakl, e dongiil er a next el part er a program er kid, el ngii a skit, bo lebeskid a rengalek er a Ngaraard State. Yes. E uchei er a dolemolem e di kuchais el uase chelecha el taem e kede mla mo live el okiu a EPFM Eco Paradise, TMC Palau, me a dirrek el Palau Wave Radio. Korrenges e Lisa, me ng kirem el smile. Ngii er sel Sibai er a rechad er a Ngaraard e ng mo er ngii a delal a Ngloik. E a beluu er a Ngerchelong a mo open er aika kid el delal a Ngloik. Aika el di kuuchais el kmo aika kid el kingall er tia el medal a stage a mla mo open e available. Sola el all time e tirka kid a, tia kid a program el mla omuchel me aika kid a budel el mla mei me a makit a mla start, a mla mo sebeched el mei er a uchul a did e merekong kuk mechar a bebil er a ungil kall, e omes a ungil ongelaod me a ungil ongak. Aika kid a Lisa Sunday el mengitakl with Aru on the keyboard and Louis Kalu. Lisa and Louis Entertainment er a chelecha el 2023 Olechotel Belau Fair, el obengkel sel di mer kid el Ngeask a ongebngeblel a Dikesed. Okay, me a le uaisei, again, e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui el orrenges a EPFM Eco Paradise. Domes a temed er chelechang e ng bekord el ngar er a 9. Domes a temed er chelechang e ng bekord el ngar er a 9:49, e sola e aika kid a program er a sel 2023 Olechotel Belau Fair el mla omuchel. Tia kid a blechebechel a program el mle start el oba sel opening ceremony. E sola e mla er ngii a invocation, e mla er ngii a national anthem, mla er ngii a debusech, dirrek el mla er ngii a chesols, welcoming remarks a lebilskid a Honorable J. Uduch Sengebau Senior, me a Vice President er a beluu er a Belau, e dirrek el mle close a program el obang a speech er a chairman er a State Speakers Association, el ngii a Honorable Silverius Tellei. Om kora ngar er a ngerang e mo er a lemei er a uchul a did, Koror side. E moues aika el booth er aika el 16 states, me a le betok a ungil kall el olteruul, me a dirrek el betok a ungil ongelaod, me a ungil ongak. All right, bo dorrenges a program er chelecha el taem. Historical site called Obakerderau. School students will be sharing a story. Will be sharing a story of a tragic true love between Suret, a woman from Ngiwal, and Tulei, a man from Ngaraard. High Chief Madrangebuked of Ngebuked, Ngaraard, heard of Suret and her undeniable beauty and asked Tulei to bring her to him. This historical site was the regular meeting place for Suret and Tulei, and it was there that they decided to take her life in fear that Madrangebuked would take her as his wife. It is the only known site with carved pictographs that tell this story. If you're interested in visiting this historical site, you can contact PVA or Ngaraard State to book a tour. A le uaisei, ng soad el invite er tir kid el ngalek er a Ngaraard Elementary School, me lebeskid a skit er tir. Mesterir a klou el prot. Test. Test. Ng ousbech a mic. Ungil tutau, e tia el bo morrenges er ngii el cheldecheduch a ta er a mla merael a chisel cheldecheduch er Belau. Ng cheldechedechal a Tulei me a Surech. A Tulei a mle ta er a ungil sechal chad er a Ngkeklau el rengedel Ngaraard, me a Surech a mirael a chisel a klameokl el kekerel dil er a Ngercheluk el rengedel Ngiwal. A rebek el bikel Ngiwal a mlo melekoi a ngeltir er ngii, e ng di dimlak a mo ungil besul. A chisel a klebekelel a Surech a mlo oldedellid el mo er a dingal a Tulei, me ng meltkal el mo omes er a Surech. Tulei a mo er Ngiwal, e a Surech a merreder er a Chelechol. Ungil tutau, ngak a ngklek a Tulei el Buik er a Ngkeklau. Mera el diak el duchulel e ngka a mera el klemiuakl el dil. Ungil tutau e ngak a Surech el ngalek er tia el Ngiwal. E ngera chised me ng dirk tutau e kede umiang? Ka me bo dodengchokl er tia el otau. Soak a di TV er a mo ungil. Ngak a Rirenges a chisem er a Kesai Klebesei er a mla me mong. Ak melasem e di mo uldesuek e di diak a rolel. Me kesus e ng dimlak a iotel a medak, me ng di mlo merros a malk, e kudmeklak e mocha omes er kau. Ng soak el di tibir a mo ungil a uchul a klasoes er kid, e de lmuut el mo kasoes. Ng kora kmal ungil, ng diak a meringel, di de tibir a mo osioled. Mada orakiru, e de bo de kebtech er a ked er a Nguruikl. Tia ng di ungil er kau? Oi, ng kora kmal ungil. Mada kural e Surech, e ng kora chetik el moues a rebikel a Ngiwal. Mada me kongkung me a orakiru. Mera el kot el chad el betik er ngii el ungil mengedecheduch. Tia el bocha el orakiru e te mocha kebetech er a osiolir Oreom er a Ngerullik. Tia el omililir a milemolem el uaisei me te childelsii a kekerei el liliud me chelechang ng ngar er ngii el liliud. A chais a mlo oldedellid el mo er a dingal a Maderngebuked, me ng kora kmal kilbetiekl. Me ng melkingal el mo melai er a Tulei. Tulei, a Maderngebuked a soal omes er kau. A Tulei a merael el mo er a blil a Maderngebuked e kora rrau a rengul. Ollek, a ngera soal a Maderngebuked? Maderngebuked, ngak a Tsermang. Oi, mtur tilechang. Ka mouskau e deka tekoi. Oi, me ka bong. A ldu me kumekedong er kau a soak el oker el kmo aika el tekoi el krireng se ng merang, ng diak. Kau ke mera el obengkel a Surech? O, ke mera el remenges? Oi, ke mera el tekoi. E mera el klemiuakl el dil. E diak a mo ua klebekelel. Ka. Ak oi, ak dirrek el rirenges a chisel me ng kmal soak el mesang a medal. Omluut el mo kasoes me nguu el mei me kisang. Madam Olsing, kurngak e kdu meang el oba medal. A Tulei me a Surech a lluut el mo kasoes, e a Tulei a kora di belalk a osengel el diak el ua ngar er a mong el kora sisiangel. Tulei, ngera me ke kora di belalk a osengem? Surech, kmal mekngit a renguk er a diak el ngerang. A Maderngebuked a soal omes er a medam. Olekoi e rrang. Tiang me der a eokel ngar er a rengum e diak el mo ouchais. Bo mdebechii sel demailel el mei me kusei a chelasem e ke mo mers er a sech. A Surech a mengaus er a sualu e mesebech er ngii er a bdelul e mo merek me ng choitii el mo mechiuaiu el ouchiul er a risel a kerrekar e mocha mengitakl el melemesumech er a Tulei. Tulei, krotir a renguk e ng cheluib a tengeteng e lak el sau me a klaiald a tour me a klekolt a duchar. Me ke ta el chad el diak mechubechub a di dongerel. ker, me di dongardechel a chersachel. Me di dongardechel a chersachel e dolim a ralm me tulel mengebung. A ua tulel dengerenger. Tulei, merekobong e ke mo milekol. A Tulei a merberebt a iuchel a medal, e nguu a bdelul sukur er a soalw, e merolai el mo er a tublai el blil a Madengebuked. Madengebuked, ngak a Chelmermong. Ngar er ngii a Surech. Ngar er a tkul a odesongel. Lekoi e rang. Ng mo koba a chad el mei me cherei me ngerekl. Ng ulotungii er a blai. Madengebuked, ng di kikiongel e merserasech. Ng klsak me ng merserasech. Ng di mle soam el omes er a medal, me ak tilba medal el mei. A uisel a iang, ngika el chad a otei, omdi me kodi. A Tulei a chiliis el tuobed el mlo diak a medengei a chisel, e ng di bdelul a Surech a mildak er a tkul odesongel er a bai er a Ngeruau. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a tirka el mekekerei el chad er a Ngaraard er a kmal ungil el klekolir. E chelechang e kede mo mesterir a taem a, okay. A rechad er a Ngerchelong me te mengedmokl er tir, me a lemei a rechad er a band me di lmuut a ta er a chelitakl e me bo el ready e lemei kuk bo loltobed er a kloko a nglikir. Sel kuk mla mo er sel part er a delal a ngloik me te mengedmokl er tir. E dirrek el di kuchais el uase tirke el state rep er aika el performance a sebechir el mer tia kid, tia el kngar er ngii el tento, orange a bedengel me te ngmai aike el sengkir. All right. Thank you. Okay, and just a reminder, canoe rides are now open, so please make your way to the canoe area next to the yellow slide. One of the booths over there is taking names, so you can go and sign up and ride the canoe. Okay, once again, e ng mla open aike el sel ride er a canoe. Me a lsekum ng somiu el kuk ta el omngar aike el canoe, aike el mlai er a daob, e morael el mo er sel booth el ngar er a bita er sel meklou el slide. Oi, e msign up, e kuk mta el bo moliuekl er a uchul a did e mluut el mei. Tia ta er a sengk el mla mei el mo er a rengalek er a Ngaraard Elementary School el mla er a Vice President Uduch Senior el $20. Mekersemang. mesengbil oba renguk, a Maderangebuked a Mengireng. Orelel a chelitechetul a rengul a Tulei. E di mesubed a rengul e mtidel ngilua Surech er a Mirei. Urei ke renguk a Tulei ke delel a beruk er a ker. A renguk a kbeskau me ng mo medengei beluu er a Kerabel. Ia Surech, mo mousii a delmik, e ksemsemil oba renguk, a Maderangebuked a Mengireng. Ia Surech, mo mousii a delmik, e ksemsemil oba renguk, Maderangebuked a Mengireng. Ia Surech, mo mousii a delmik, e ksemsemil oba renguk, a Maderangebuked a Mengireng. Tulei ke renguk a Tulei ke delel a beruk er a ker. Okedong a mle er mei melai er ngak el kele di mo el merekong. Tulei ke renguk a Surech ke delel a beruk er a ker. A renguk a kbeskau mo medengei beluu er a Kerabel. Ia Surech, mo mousii a delmik, e ksemsemil oba renguk, Maderangebuked a Mengireng. Semsemil oba renguk, a Maderangebuked a Mengireng. Cha-cha. Kede meir tirke el mo open er a delal a Ngloik, Ngerchelong State. El chelecha el taem ak ngar er a booth er a Melekeok, e kmal betok a ungil oterulir. Ngar er ngii a Cherdoch el Ngikel, me a dirrek el Cheltuul. Ngar er ngii a Deb, Cheluch er a Belau. Ngar er ngii a Prak, me a dirrek el ngar er ngii aika el pre-packed el bento. El ngar er ngii a ua tuna, el obengkel a kiuri, me a dirrek el kare, el obengkel a beras, me a chocho, koroke, me a mengur, me a bebil er a ilumel. Me a lsekum ke kora osiik a tit, me a lechub e ng meched a rengum, e bong e mei er a booth er a Melekeok State. Thank you. Olengit er a band me meskid a lmuut el ua ngchelitakl. Tirke kid a ngar er a Ngerchelong. Mengetmokl er tir. Me dolengit er a band me lebeskid a lmuut el ua ngchelitakl e dongiil er a rengalek er a Ngerchelong State. E tia kid a booth er a Ngiwal el mla di ngar er a bita er a delongelel a booth er a Beliliou me a Ngerchelong. Lolterau a suub el Ngiwal el kmal di dala. Ng dirrek el ngar er ngii a keam me a lius, fritada el babii, ngar er ngii a brak, me a dirrek el ngar er ngii a mekedols el tet. Kong e mei me check er sel booth er a 679. A Ngerchelong a olterau a rambotang, dirrek el ngar er ngii a okoko. Ngar er ngii a bek el bedengel a iasai, me a kongraol, me a buuch, me a fritada el uel, ngii a temel a uel er chelechang. Dirrek el ngar er ngii a cheltuul, me a rekung, me a nduul, me a sekesaker, me a cheredochel el diokang, me a lmuut el bebil el kmal betok e ungil el oteruul. Kong e mei er a booth er a Ngerchelong State. Thank you. Thank you. Tia kid a booth er a Beliliou, el kmal di ngar er a delongelel a Ngiwal me a Melekeok, el ngar er ngii a Rekung, me a Ketat, me a Aol er a Beliliou, e dirrek el ngar er ngii a Ukaeb, me a Koroke, me a dirrek el ngar er ngii a Imekurs, me a Kim, me a Rerek. Me a betok a ungil er a booth er a Beliliou. Dirrek el ngar er ngii a kumes, ngar er ngii aika el okoko el Imekurs, aika ng pickle. O, skemono style Imekurs. Me a Ketat. Dirrek el ngar er ngii a Ongraol. Ng bo mei er a booth er a Peleliu State. E te mera el mla er a cheroid el mei, el mei omerech er tia el sils er a OBF. A leko me ng meringel a daob. A booth er a Ngeremlengui a olterau a Rambotang, Kingkang, Mengur, Ulsar, o, Ngulsar el Cheremrum, Meradel, Redoched Diokang, Bilum, Brak, el Seked Diokang, Ulakar el Mekebud, el Tuul Ngikel, el Uit el Dukl, me a Elbak. El Uit el Dukl. Me bo mei er a booth er a Ngeremlengui State. Mera el betok a, dirrek el mera el betok a ungil el oterulir. Sel booth er a Toby, el olterau a Ilaot, 750 milligrams, oh, milliliters, ng ua klungel aika el wine el botella. El kmal di $20, e dirrek el ngar er ngii a chemad el oruer, me a cheluit el oruer, e te dirrek el olterau a Serbein. E a kuk booth er a Ngeaur a ngar er ngii a kesuar, me a kalbasang, fried el belelus, baked el belelus, me a blauang. Lak nguu a mic el Olkeiung el msang a Abel, intro er tirke el mo open er a delal a ngloik. Okay, thank you, Kiru. Kede mo omuchel er a ikel delal a ngloik, me ak mo olengit er tirke el group er a Ngerchelong me lorecher er tir el lorael me tuobed. E merekong e a tirke el group er a Ngeremlengui kuk bo longetmokl er tir, e a remo Oeakullir er a group er a Hatohobei. Me te mo mengetmokl er tir, a rechad er a Ngerchelong a kldmokl el mei. Kmal mesaul a group er a Ngerchelong, lmuut el mesterir a klou el brotech. Chelechang e olengit er tirke el group er a Ngeremlengui, me ke kuk lorael er tir el me tuobed, el kuk bo loltobed a ikel performance er tir, e tir a kuk longetmokl er tir a sel group er a Hatohobei. E soad el di melekoi sengk se er a uchelel e mla er ngii a sengkel a Governor er a Ngerchelong, Dwight Ngiraibai, el $20 el mlo er a rengalek er a Ngaraard, el tia ta er a sengk el mla mei, el mla er a VP Uduch Senior, el mo er a rengalek er a Ngerchelong, el $20. Derbei Blodak, Derbei Blodak, Ngerchelong. Me a ta er a sengk el mo er a rengalek er a Ngerchelong el $20 el mla er a Derbei Blodak. Me a $10 el mla er a Amania Emesiochel. Me a $50 el mla er a Mina, el mo er a rengalek er a Ngerchelong. Tia $10 el mla er a Tino Kloulechad, el mo er a rengalek er a Ngerchelong. $10 el mla er a Olsing er a Beliliou, el mo er a rengalek er a Ngerchelong. Me a $50 el mla er a Governor Dwight Ngiraibai, el mo er a rengalek er a Ngerchelong. Last, $20 el mla er a Bedebii Chokai, el mo er a rengalek er a Ngerchelong. Sulang. El me state rep er a Ngerchelong e bo el claim a sengkir. Sulang. Kmal mesaul a group er a Ngeremlengui, de lmuut el mesterir a klou el brotech. E ngike el kora state rep er tia el group er a Ngeremlengui el outekangel el mer tiei, me lenguu a sengkel. E merekong e kid kuk dolengit er a group er a Hatohobei, me kuk lorecher er tir e betok, kuk mo tobed aike el performance er tir. Test. A uchei er a lebong a rengalek er a Hatohobei, e di announce a sengk el mla mei el mo er a Ngeremlengui, ng ngar er ngii a $20 el mla er a VP Uduch Senior, me a dirrek el $20 el mla er a Dirturong Hiroko Sugiyama, el mo er a rengalek er a Ngeremlengui. Tia $10 el mla mei el mla er a Jennifer Michael el mo er a Ngeremlengui. Me a $40 el mla er a Delegate Kongidobel el mo er a Ngeremlengui. Kom kmal mesaul. E di announce er sel ngloik er a uchei, e mla er ngii a sengk el $20, e mla er a Ngirbau James Maidesil. E tia sengkir a rengalek er a Hatohobei el mla mei. Ng ngar er ngii a $50 el mla er a Chusinda me a Ryan, me a $10 el mla er a Sisma E. Ngiralbong, me a dirrek el $20 el mla er a VP Uduch Senior. Me a $50 el sengk el mla er a rechad er a Beliliou el mo er a Hatohobei. State reps er a Ngeremlengui me a Hatohobei, bo lengai a sengkiu er tia kid el booth er a MC el ngar er a bita er a media. Okay, and then sel canoe ride is about to close. So if you guys want to ride the canoe, please make your way to the booth by the yellow slide and sign up real quick so you can go for a ride on the canoe before it finishes. Once again, a lsekum ng somiu el ngmasech a ikel mlai er a daob e morael el mo er sel bita er sel bibrurek el slide, me msign up. E kuk mta el bo mauar me a omei. Tia ta er a sengk el $10 el mla er a Governor Juana Nestor el mo er a rengalek er a Tochobei. Sel booth er a Ngaraard a olterau a Olik, me a Kaiam, me a Lius, Titiml, Rekung, Brak, Kukau, Demok, Cheluch er Belau, banana chips, Taches oil. Dirrek el ngar er ngii a ikal menaita, el rruul er a mahogany, el bek el bedengel a cheral. Ngar er ngii a arroz caldo, ongor, me a dirrek el sualu. El olterau a booth er a Ngaraard State. Bong e mcheck er tir. El taem e ng te mla mo kldmokl a group er a Ngatpang el kuk me oltobed er a performance er tir, me longedmokl er tir el mei, e a tirke el mo eakullir a group er a Ngaraard, e tirke el mo chismerii a delal a ngloik a group er a Ngardmau el mo close er a delal a ngloik, me a longedmokl er tir a chad er a Ngatpang el mei, a chad er a Ngaraard me longedmokl er tir, me a chad er a Ngardmau a on deck. Tia tekoi el mla mei, a booth er a Ngardmau State a olterau a ikal tabletop gardens el rruul el ngar er ngii a cheduel. A lsekum ng somiu el omechar a tabletop garden er kemiu, e sebechem el mo mesterir e ng 300 tala e chimo el tabletop garden. Sulang. Tirka kid a rengalek er a Ngatpang el mla set. Me de lmuut el mesterir a klou el brotech a Ngatpang State. Te lmuut el mesterir a klou el brot a rengalek er a Ngatpang State. E tia seng el mla er a Vice President Uduch Senior el mo er a rengalek er a Ngatpang el $20. Me a dirrek el $50 el mla er a Governor Jesse Iyar. A $25 el seng el mla er a Dirkedil, o, Dilbedul Derbei Blodak. Me a $10 el mla er a Joycelyn Mat. Osaka to 2025 and beyond. The Osaka Kansai World Expo will be held in 2025 at Osaka Yumeshima. The theme is Designing Future Society for Our Lives. We aim to contribute to the realization of Society 5.0 and the Sustainable Development Goals to enable a healthy and prosperous future society for the 8 billion people around the world. Here in Osaka, preparations have already begun across these fields. Saving lives. In Osaka Kansai region, advanced medical sectors have merged to create a highly advanced medical environment. Furthermore, the life science research that is supporting the pillars of our lives continues to evolve in Osaka. Empowering lives. The development and commercialization of AI and robots is underway to enrich our society for the future. Connecting lives. Combining cross-sector efforts under the umbrella of co-creation, we are promoting startups and initiatives that contribute to solving societal challenges. Companies and interest groups across Osaka are proactively engaging in projects to the benefit of realizing the SDGs. We have already commenced next-generation urban development initiatives, such as smart cities, to enrich the lives and culture of all who reside in Osaka. We are dedicated to improving the accessibility of our transportation, air or rail, making Osaka more convenient than ever before for travelers from both local and abroad. For the Osaka Kansai World Expo 2025 and the world that awaits beyond, Osaka will continue accelerating. mesaul, el a kede mo welcome er a group er a Ngaraard el kuk mei oltobed er a nglikir me longetmokl er tir el mei e merekong e sel kuk group. Le mei er tirke el group er a Ngaraard. Oia, sel beluu er a Ngardmau a mo ulebongel er a ikel delal a ngloik, e kid a kuk move el mo er a ikel bebil er a performance, el mo er a ikel ruk. Okay. Belau! Test. Test. Oh. Kmal mesaul a test. Alii. Kmal mesaul a sel group er a Ngaraard, e tia sengkel a Vice President Uduch Senior, $20, el mo er tirke el group er a Ngaraard. Me le sebechel el mei ngike el state rep er tir me belengur a tia el booth er a MC. A tema el sel team el Craig Pelican a bla lebetik er ngii er a booth er a Beliliou, me sebechem mo nguu. A tema el. Uchei er a lemei tirke el group er a Ngardmau el mo chesmerii aike el delal a ngloik, e kulengit er a band me di bo lechitakl a teblo er a chelitakl e tir el longetmokl er tir. E di kluut el kmo tirke ngike el state rep er a group er a Ngaraard, el outekangel el me nguu a sengker er a tia el tento er a MC. E ngak a tia el ngar tia el booth er a Imeliik State, el mla di ngar er a medal a stage. Ngar er ngii a oterulir el ulekar el mekebud, me a diokang. Me a kirmoi. E dirrek el ngar er ngii a betok e ungil a meklungel tet. Te dirrek el olterau a besiich. Aika kid el kim. Me a dirrek el chemutii. Bong e bo mesterir tirka el chad er a Imeliik State. Lsekum ke osiik a ilumel e ng ngar er ngii a titimel el $1.50, me a lemonade el $1.50. A Ngatpang State a ngar er a bita er a Imeliik, olterau a rambotang, lucherbelau, telebteb, dirrek el ngar er ngii a rdoched el diokang, me a mekedols el tet. Aika el chelaus el such. Bong e mei er a Ngatpang State Booth. tebel er ngii el ultil ochii, el a dekel me a bita el ua. E kom meloik e ng kmal di bechau sei. Kerullii a sesek er a mlong e dolemii a titimera. Reuodel e diak a kubes er kau, isei a uchul a klisichel. Sei a uchul a klisichel. Ngak a tia el ngar tia el booth er a Hatohobei el obengkel a Maximo Marcelo, Tobian Carver. All right. Ng sebechem el kora ouchais, aika ngera el moruul, el sebeched el omechar el tela cheral. Aika a ua el kora di display er a other, our ancestors. I'm not really understand how it is, but we call it a monkey man. Or dilukai. Oh, dilukai el tekoi er a Belau, ng di kemam a tekingam a sesei, ng di while we don't really understand how it is in our ancestors, but they used to carve them as a trade with foreigners. So the foreigners give us that name, Monkey Man, so that's how we get the name Monkey Man. Ng sorir a rechad el mer tiang e omes er kau el melasech aika kid el dilukai? Of course, yes. And it's a good for our young kids to get the knowledge of carving. That's what our ancestors teach us to do. And as earlier we saw the canoes on the water, is more for us young children to remember our past. Thank you. All right, kom kmal mesaul. Bong e mei er a booth er a Hatohobei, e ng ngar er ngii a wood carving demonstration. Sel debo oldiais, el chelluut a raskoiang, molotkid el sera el dil el tadolobel. Urrenges a chais er a remerael, me le mesumech e odengei, oi, di beot er kau a mo ikak e di merola. A bo belutari, e ng mo er ngeltang, ak di okiu el rubak el dirrek el maliang el uoisimang. E a renguk a milteklii, mo oitii er a Ngerkesou. A lluut er kau e odengei, kele mobes. Taberengesang, kot er a bo debedul a simisu, bai dololb e di kusond er a bdelul. Tia makit er a remechas el ua iukil lak a ler ngii a sail er ngii er a ta tirou el bibiroi. A bo belutari, e ng kmal kertang, ak di okiu el mei. Klubak el dirrek el kmal eang el uoisimang. Ia renguk omilteklii mo choitii er a Ngerkesoaol. A lluut er kau e odengei ke le bo mes. A bo belutari, e ng mo er kertang, ak di okiu el mei. Klubak el dirrek el kmal eang el uoisimang. Ia renguk omilteklii mo choitii er a Ngerkesoaol. A lluut er kau e odengei ke le bo mes. A lluut er kau e odengei ke le bo mes. Ta berengesang, kot a rarru, bo debekul a simisu, bai dolechol e di kusong er a bdelul. Aki er a remechas el ua ungil a kall er ngii, a sail er ngii er a ta tirou e bibiroi. A bo belutari, e ng mo er kertang, ak di okiu el mei. Klubak el dirrek el kmal eang el uoisimang. Ia renguk omilteklii mo choitii er a Ngerkesoaol. A lluut er kau e odengei ke le bo mes. A lluut er kau e odengei ke le bo mes. Kmal mesaul a Brutus. Thank you. Ngak a tia el ngar er a booth er a Ngchesar, el ngar er ngii a oterulir el ika el lemon sauce, hot lemon sauce, me a regular lemon sauce, me a hot sauce el obengkel a meradel. Dirrek el ngar er ngii a cheluch er a Belau, okoko, keam. E dirrek el ngar er ngii a dellomel el olterau, el kakerous a cheral, e kakerous a meklungel. A kumes a tebelir ngar er ngii a ikel kora bonsai style el dellomel, el di delmak er a bad, e dak lousbech er a koelas me a di ralm. Dirrek el ngar er ngii a ikal bekerkard el sionga, me a nas, ngar er ngii a delmelel a meringel, me a rambotang er a huriping, me a ied er a huriping el dellomel. Me a one el kingkang el mla mo ourodech, el dirrek el sebechemiu el mei me cherar. Bong e mei er a booth er a Ngchesar State. Test, test. Aika el bek el beluu a di mekesai a rechad el meloik, me kede melang el uasei ngera el beluu a kmal enjoy er tia el. Tia booth er a Airai State el ngar er a bita er a Ngchesar. Oterulir el kot ngar er a Airai State, ng di ngar er ngii a weaving demo el ngar tiang. Six, seven. Me a Prague el olterau er ngii a rechad er a Airai State. Sel uker a soal. A te kuk smul el MC. Di dirrek, sera, kekerei el kebil ak ngar er a skuul er a Irrai. Ki melechesokl e outitmo er a belngel el angel. E a ngkei se ngerau, se ngerau a lengar er a bita er a delebau. A dengar er ngii e ke domes el mo bedul a skosia. Se beklel a iek el mo lmoketeng el mo er a omesang. Mo lmangmas el mo er a iel e ng ngera el mo er a skuul. E a ngkei se ngkesii, se ngkesii a lengar er a bita er a ngeberang. A dengar er ngii e ke domes a bandera er a skuul. E a ngkei se ngerau, se ngerau a lengar er a bita er a delebau. A dengar er ngii e ke domes el mo bedul a skosia. A rekerreder er a Irrai. Se beklel a iek el mo lmoketeng el mo er a omesang. Mo lmangmas el mo er a iel e ng ngera el mo er a skuul. E a ngkei se ngkesii, se ngkesii a lengar er a bita er a ngeberang. A dengar er ngii e ke domes a bandera er a skuul. A dengar er ngii e ke domes a bandera er a skuul. E request er a Malisa. Tia 20 dollar, 20 el kluk el sengkel a Governor Sharp Sakuma el mo er a beluu er a Ngaraard el mo er sel group er a Ngerchelong. Me loutekangel a ngike el rep er a ikel sel ngloik er a Ngerchelong. Me le mei el nguu tia el sengkel a Governor Sakuma. The heavens bear the markings of our primordial story. aligned in stars that adorn the names cried out by ancient guardians of the enduring wave, conveying the consciousness of ancestral memory there in Po, the cosmic night, where the whispered tellings are described in the ebb and flow of currents, caressed by the winds, nurtured in time. From that darkness is born the light where elemental forces beckon. Te kmal ngar er a Beliliou e omekall el mei e sokedii a stage. Er a ngar er a Oreor a di chelellakl. Okay. Thank you. E a ngar er a Salisa el duk mo ngar er ngii a ureor me mo er a lemei e ng chebuul ngilei. Kmal mesaul, el chelecha el taem e ak mo, kede mo olengit me a sel group er a Ngardmau el orrecher er tir e merekobed el tobed, e tirka a mong e mo otobedii sel ulebongel el delal a ngloik er chelecha el sils, e a mo ongingil a tia el delal a ngloik, kede kuk move el mo er a ikel ruk. Me bo longetmokl er tir a group er a Ngardmau e bo el tobed, e aika el bebil, a Imeliik a kuk longetmokl er tir el mo er sel ruk. Kmal mesulang. kmal mesaul a group er a Ngardmau, e sei a mo mengulebongel el delal a ngloik. Tia sengkel a Vice President Uduch Senior el $20 el mo er tirke el ngalek er a Ngardmau, me ng ngar tia el lauan er a sengkel state rep er tir, me le member nguu tia el sengkel el mo er tir. Di announce aika el mlai el kirel move, ng ngar er ngii a bekerkard el RAV4, plate er a Ngardmau, 0534. Me a grey el van el plate er a Ngaraard, 1220. RAV4 Ngardmau State, 0534. Grey van, Ngaraard State, 1220. Please move your car. Thank you. Tia dirrek el lmuut el 20 el kluk el sengkel a Dirraiuekei Ses Ikiasang el dirrek el mo er tirke el group er tirke el ngalek er a Ngardmau me dirrek el state rep Belnguu. El chelecha el taem e te mengedmokl er tir tirke el mekekerei el chad er a Imeliik el kuk mei, kede mla mo er sel kuk category er a Ruk, me te kuk mei er a chad er a Imeliik me te mo open er seikid. E a group er a Toby me a Sonsorol a mengedmokl er tir, e te kuk mong er uriul er a rechad er a Imeliik. Sa klou el brot a Imeliik State. Kmal mesaul sel group er a Imeliik, kede lmuut el mesterir a klou el brotech. Aika kid a sengk el mla mei el mo er tirke el buik er a Imeliik el ouruk. Me a kot el ngar er ngii a Vice President Uduch Senior el 20 el kluk. Eriko Olkeriil. El 50 el kluk el mo er a rengalek er a Imeliik, ngar er ngii a Omerol Simer, el 20 el kluk, Frankie Lucas, el 20 el kluk, Dirraklou el Blai, Kioe Episong, el 25 el kluk, Hilde Tulop Mariur, el 25 el kluk. Te kmal mesaul e merekong el mengkel, me a usubes. A Imeliik State Government, el ousengk er a 50 el kluk. Me a Governor er a Ngerchelong, el 20 el kluk. Kmal mesulang Governor. Ki olengit me le mei ngike el state rep er a tirke el buik er a Imeliik, me bo lengai aika el sengk el mo er tir. E chelecha el taem e te mla mo kldmokl sel kuk group er a Toby, me le kuk longetmokl er tir el mei, e a rechad er a Sonsorol, kuk bo el tirke kuk mo on deck. Oi. Kmal mesaul a sel group er a Tohobei. Tia by the time bo lemerek aika el ruk e ke mla mo medodok, tia el ulaol e te di oba el merderd er ngii. Ngar er ngii a sengk el mo er sel group er a Toby, el mla er a Vice President Uduch Senior, 20 el kluk. Ngike el ngar er ngii a mla er a Anya, el 10 dollar, me a ngike el state rep er a Toby el outekangel el mei er tia el ngar er ngii a mic, me ng ngar er ngii a sengk el mo er tir. El chelecha el taem e te me tirke el kuk group er a Sonsorol, me te kuk mo tebedii sel ruk er tir. E a Ngardmau a mo oia kuriul el mo oltobed er sel ulebongel el ruk er a. Ngar er ngii a dirrek el sengk el mo er a sel group er a Toby, mla er a governor er a Toby el 20 el kluk, me a lieutenant governor er tir dirrek el 20 el kluk. Me ak lmuut el mo melekoi el outekangel el mei ngike el state rep. Ongilai kid. E merekong el mei sel group er a Sonsorol. Kmal mesaul sel group er a Sonsorol, lmuut el mesterir a klou el bronze. El chelecha el longetmokl er tir a group er a Ngardmau el me tuobed, e di bo ku announce er tia el Ngar er ngii a single el mo er a sel group er a Sonsorol, me a Vice President Uduch Senior, Louis Ekluk, me a loutekangel el me State Rep er tir el mer tia el booth el ngar er ngii a mic, me bo lenguu sel single el mo er tir. El a kumes e ng mla mo kldmokl sel group er a Ngardmau, bo lorechel er tir el me tuobed el mo otobedii sel ulebongel el ruk er a chelecha el sils. Ia, me a mo oia kullir a Ngiwal, kede kuk mo er sel tekoi er a, kuk mo er a Chesols. Bo kuk bo longetmokl er tir a chad er a Ngiwal. Kmal mesaul sel group er a Ngardmau, e mluut el mesterir a klou el program. Ng ngar er ngii a one el, ng ngar er ngii a sengk el mo er a sel group er a Ngardmau el mla er a Vice President Uduch Senior el 20 el kluk, me loutekangel a state rep er tir el mei, me nguu tia el sengk el mo er tir. E kede mo olengit er a, ak mo oidii a Olkeiung el mo er a Kiru, me ng kuk mo kora update er kid er a kuk booth. E merekong e a band a kuk di mo meskid a one er a chelitakl, e longetmokl er kid, kid longetmokl er kid el kuk mo er sel next el category, kede mo er a Chesols. All right, kmal mesaul e Abel, ngak a tia el ngar er a booth er a Sonsorol, e ng ngar er ngii a oterulir, ng ngar er ngii a $5 el mermar, me a dirrek el $5 el ikal foam el ngar er a kerdeu. Bek el bedengel a, ng ngar er ngii a melemau, bekarekard, me a bibrurk. Ng bong e mei er a booth er a Sonsorol, me a di $5 aika el besiich. E a bita er a Sonsorol, ng ngar er ngii a booth er a Ongedechuul State, Ngardmau State. Te dirrek el olterau, me a Meradel, me a Okokol Misiedel, me a Billum. Ng ngar er ngii a cheluit el cheremrum, me a fritada, me a dirrek el betok el bedengel a ongraol. Bong e mei er a Ongedechuul State Booth. E a bita er a Ongedechuul a ngar er ngii a booth er a Ngaraard State. El kmal dirk betok a tet el di mekedols e betok a ngar er a chelsel, ng ngar er ngii a Kea Malius, me a Menaita Rura Mahongani, el bek el bedengel a size, e $25 a chimong. E tiang ngerang a. Oh, ng dirrek el olterau a Olik. Ng ngar er ngii a demok, sel national dish er kid, el olterau er ngii a booth er a Ngaraard, el kmal di $2, $2 a chimo el bowl, el kmal size er a teru el chad. Bong e mei er a Ngaraard State Booth. Oh, me a dirrek el ngar er ngii a rekung. Chimo el bek. Chimo el bek el rekung a $20. Chimo el bek el rekung el $20 er a booth er a Ngaraard State. Di bo k-announce se ngar er ngii a 20 el kluk el dirrek el sengkel a Mister and Missus Clip Telei, el mo er sel nglikir a rechad er a Ngardmau, me a loutekangel a state. Oh, me ng diak mla me nguu. Bai le me ngike el state rep er a Sonsorol, el me ngmai aika el sengkir, Sonsorol State. E le bong a bundle one more time. Dirrek el ngar er ngii aika el natural Nestra oil, Tas or Tamanu aroma oil, el ngar er ngii a obengkel a charcoal, me sel original, ngar er ngii sel pure, el Tas oil, $20, e sel aroma, $10. E ng dirrek el olterau er ngii as a cream, uaisei. Aika ungil mo er a ua blengelel a rekas, me a pimples, nikibuts, me a bek el bedengel a kora skin rashes. E dirrek el ngar er ngii a cheluch el Belau, el booth er a Kmal mesulang, e chelechang mla mo temed el mo er sel kuk category er a chesols. Me chelechang mei ngike el omtechei er a beluu er Ngiwal, mo meskid sel cheselsel. Alii, me a ungil sueleb el mer kid el rokui, ngak a ngklek a Balin August, e ak mo mengesols el omtechei er a beluu er Ngiwal. Me ak mechutengel a chesols. Odesuok. Odesuok lelechang. E sechelem a bedemseked e kede di keuit er a ungil tekoi, le di da di takung, me a bedud a di chimong er a ungil kelulau me a dorael e de mechelbiang. Me a dorael e de mechal me a lengelel a renguk el di merolang, bedengek a knguu el di ridang, e a renguk a di koiei, me di dekelatk er a rengeasek, ongebleblel a di kesedang. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang ngike el omtechei er a beluu er Ngiwal, de lmuut el msa klou el brotech. Chelechang e kede kuk mo msa ngike el omtechei er a beluu er Ngerchelong. Lorael el mei er a stage, e kuk mo meskid sel cheselsel. Alii, me a ungil sueleb el mer kid el rokui, e ngak a ngklek a Selmechokl, e ak mo omtechei er a beluu er a Ngerchelong el mo mengesols. Ak mo mengesols er tia el chesols er a redimel a chad, e le ng dimlak el sorir a lemetemall a urungulir el kelulul a Belau, me a ududel a Belau, me a mellomes el Belau er kid. Me ak mo mengesols. E me ak debo er a bai er a ngodriil el bai, el bai er a diluches e te meseked er ngii a klobak el melibak el ulaoch el di melechelochediang. E me ak bo er a ngordiil el bai, el bai er a diluches e te meseked er ngii a klobak el melibak el ulaoch el kmo ika el udoud a ietur olketokeliang. E me ak bo er a ngordiil el bai, el bai er a diluches e te meseked er ngii a klobak el melibak el ulaoch el kmo mlai bedul me a Reklai, te medetech a mo mesirii Belau el mo mellomesiang. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang ngike el buik er Ngerchelong, e ngar er ngii a 20 el kluk el sengkel a Krili el mo er ngike el milengesols er Ngiwal, me loutekangel el mei el nguu. Oi, oi. El a next el mo mengesols a omtechei er a beluu er a Imeliik, me longetmokl er ngii kuk lemei el beskid a cheselsel. sueleb, e ngak a ngklek a Eluais, ak mo omtechei er a beluu er a Imeliik el mengesols. E tia el chesols el bo kungesols er ngii a sols el odang. E diak bo kultengei er a chesols e ng mla metengel me ak mo uchul. Ui. E mad me a lasoiang, ak besebes a kungil koteb, me ak meleblok er kau, e meleblak er a rechelem, me a bo kolubet er ngak, e ng meringel diak el mengub tiang. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang el milengesols el omtechei er a beluu er a Imeliik. E locha mo okiu el mei a kuk ngike el mo mengesols el omtechei er a beluu er a Ngeremlengui. Me kuk longetmokl er ngii el mei er a stage el me kuk meskid a cheselsel. A mo oia kulel ngike el omtechei er a Ngeremlengui, a ngike el omtechei er a beluu er a Irrai, me dirrek el longetmokl er ngii. Hale dolengit er a band me lobeskid a one el chelitakl e merekong tirke el ngalek er a Ngeremlengui el longetmokl er ngii er a cheselsel. Ngka kid ngka el omtechei er a Ngeremlengui el mla ready, me chelecha kede mo mesa techellel me kuk mo meskid a cheselsel. Me a ungil sueleb el mo er kemiu el rokui, ngak a ngklek a Faith Remari, e kumtechei er a beluak er a Ngeremlengui el mengesols. Me a bo lekul ta el chesols, ak mo semesemi, somos. Me a bo lekul ta el chesols ak mo somosem er a bltikerreng el mla er a Me a bo lekul ta el chesols, ak mo somosem el mo er a bltikerreng el mo er kid a rechad er a Belau. Me a debo er ker me ker. Me a debo er ker me ker, kede mo oubltikerreng el kid a rechad er a Belau. Me ak mo. Odesuok. Odesuok lela. Aki bo el ta er a klara, a uloal el dukl e me a kumaus er a omerellek el melatk er a klodos el kakngidrim a kurael e kmal biang. Kmal mesulang. Kmal mesulang, ke lmuut er a beluu er a Ngeremlengui, de lmuut el msa klou el brotech. E chelechang ngike el mo, ngike el next el mei a omtechei er a beluu er a Irrai, e a Oiakullel a omtechei er a beluu er a Ngatpang, me kuk dirrek el ongedmokl er ngii, e le mei ngike el omtechei er a Irrai, me kuk bo lebeskid a cheselsel. Alii, ngak a ngklek a Iolsau Skebong, e ngak a mo mengesols er chelechang el omtechei er a beluu er a Irrai. Tia el cheselsek a kirel tia el ungil sils er kid. Me ak mo ung. Me ng ungil sils e a beluu a dokngei, me kid a dokngei, bo dobak el tarreng, e de sisichii Belau er kid, le ng di chimong e di kesed er a rechuodel el meiang. Huei, kom kmal mesulang. Kmal mesulang, omtechei er a beluu er a Irrai. Chelechang e ng mei ngike el omtechei er a beluu er a Ngatpang, e a ngike el kuk omtechei er a Ngcheangel a mo Oiakullel. Me chelechang e ng mei ngike el omtechei er a Ngatpang me kuk mo meskid sel cheselsel. Alii, ungil sueleb el mo er kemiu el rokui, ngak a ngklek a Iolsau Ngirangiang, ngak a ngalek er a Ngatpang el mo mengesols. Me ak bo ung. Eueng a redubech er a rechuodel, a nebeluu er a budech me a lebelengodech me kemedech er aika el bolung. E ngii a budech e kelechakl e mo duadesiang. Kmal mesulang. De lmuut el kmal mesulang, klou el brotech ngike el ngalek er a Ngatpang. E chelechang e ng mei ngike el omtechei er a beluu er a Ngcheangel. E a mo Oiakullel a omtechei er a beluu er a Oreor. A ngelekam a mlo diak el mei, ngalek er a skuul, di ua ngike kid el ngalek er a skuul me e diak mo omtechei er ngii. Emang a temel a soiang a lerubekelled e ng mekngit, e a ta el bekau a le, e ng ungil diak dekoliang. Emang a lak dekoleng, e te kmo a delbor kede somel, me losechii a desomel, ng bai lak dekoleng, e doikau a lenguu er oidii a ngelang. Kmal mesaul ngka el kekerei el chad er a Ngcheangel. Chelechang e ng mei ngike el omtechei er a beluu er Oreor, e kuk mo meskid a cheselsel, e a Oiakullel a omtechei er a beluu er a Ngaraard. Kmal ungil sueleb el mer kid el rokui, a ngklek a Ibuku Maichi, ak ngalek er Oreor el me mengesols. Me ak mo ung. Oreor a ima, a dorael e kede mer ngii, me te loi a tebecheled el mo okud er a melausiang. Kmal mesaul a Aibuul el omtechei er a beluu er Oreor. El chelecha el taem e ak mei ngike el omtechei er a Ngaraard, e a mo oeak uriul a ngike el omtechei er a beluu er a Ngardmau el me chismerii aike sel kuk category er a chesols. Alii, me a ungil suebek el mer kid el rokui, e ngak a ngklek a Koiar Matul, e ngak a mo mengesols el ngar er a Ngaraard. Ng mla metengel a chesols, me ng diak bo kumetengel er ngii. Me le uaisei e ak mo ung. E Rubak a beluu a dokngei, me a rechad a dokngei. Kede obak el ta el reng, e ng di rubekul Belau a kot el oba olsechall a bedemsek diang. Me a bedemsek de, e a Rubak a di meduch, e di medengei a tbot, me a rael a di lodengei. A kelulul a beluu, me a kelulul a daob. Me a bo lemekngit e tir a di dirkeklii a tet, e ng mo melemall tiang. Di mo melemall tema a lolmesiim a beluu. E a okrir a Rubak a ulak er a melasiang. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang, ngike el omtechei er a beluu er a Ngaraard. Chelechang e ng mei ngike el ulebongel el mo mengesols el omtechei er a beluu er a Ngardmau. E kid a kuk mo remenges a teblo er a chelitakl el kuk transition el mo er a rebetii. Alii, ungil sueleb el mer kid el rokui, ngak a ngklek a Tyra Sanders, e ng mtechei er a beluu er a Ngeduul el mo mengesols. Me ak mo ung. E me a ungil sols e Rubak, de chitir a bai, a remechiuaiua me a kerengang, e a redilengchokl a reberbang er a ungil sols e ua luut el baliang. Kmal mesulang. Kmal mesulang, ngike el omtechei er a beluu er a Ngardmau. E sei a mo ulebongel er a ikel chesols. Me chelecha kede mo olengit er a rechad er a band me te di mo choitakl a teblo er a chelitakl. E kid a kuk mo move el mo er sel next el part er a ikal performance. Kmal mesulang. Di announce er tia el sengkel a governor er a Ngerchelong el mo er ngike el buik el ulemtechei er a Ngerchelong el mengesols, el 20 el kluk, me a sebechel el lorael el mei er a tia el state rep el lorael el mei er a tia el booth el ngar er ngii a mic, me lenguu tia el sengk el mo er ngike el buik. Sulang. bedengem. Me a renguk a mle maukau, el a e obedengem. Odengei me le oltaru, mlo ikrii a deloureng. Me bedengem me a renguk a di merolang, di ua ngeremel, di udomau. Se er a dekot el tibil kmo, kodall a kleng mo ulebengelem. El a e ng mekeskelang, keridang, e de maru. Odengei, ilokesilang, tekoi a di ngar er ngii a ulebengelem. A mechelael, klungiaol me er kid, di ua ngermel, di ulemau. Odengei me le oltaru, mlo ikrii a deloureng. Me a iuechel a medang a merebereu, di ua ngeremel, di ulemau. E a mechelael, klungiaol me er kid, di ua ngeremel, di ulemau. SLC. Ak milsa mo ungil di er a UST. Ureketii me a dilu er ngak, please be my guest. So darling dear, you're the only one for me. Now sel tonight, they whisper into my ears. E dilu er ngak, omorael a kubengkem e omilil e mo meliuekl er a ikrel a beluu. E ta el dongedecheduch e kudelebau er sel ngermem. Cha-cha. aika el dongedecheduch e kudelebau er sel Ngermid. E a Ngkesus er a bo kuilir er a bar er a SLC. E ak milsa el mo ungil dil er a USP. Ua ke di kmal e dilu er ngak, please be my dear. So darling dear, you're the only one for me. Sel kesus e mle whisper into my ear. E dilu er ngak, omorael babe, a kubengkem. Omililed a mo meliuekl er a ikrel a beluu. E ta el dongedecheduch e kudelebau er sel chelsel. E sel kesus e mle mengeluolu er a dingal. E dilu er ngak, omorael babe, a kubengkem. Omililed a mo meliuekl er a ikrel a beluu. E mkerang, e ta el dongedecheduch e kudelebau er sel Ngermid. E ta el dongedecheduch e kudelebau er sel chelsel. Sena. Thank you. All right, kmal mesaul a Lisa. E le kede kuk mo er sel next el category er kid, el ngii a Rebetii. Ng soad el nguu tia el techall e welcome er a ngalek er a Ngiwal State. Alii me ungil sueleb er kid el rokui, e ngak a ngklek a Vani Kiosin Over, e ngak a mo omtechei er a beluu er a Ngiwal el mo ourebetii. Me ak mo ung. Aiukerel iang. Di se ng kuk mo kesus story me lomengai e ng dmu mngab er miu. Te kmu mngab er miu el ngar er a tiuong a rengelekiu a debade. Me kede mo musekl a such. Me kede mo musekl a metekokl a olidungl. Kede mo musekl a idos el bkul a uosiang. Ua ng dirk ngii di suokl e, oh, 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 hui. Kom kmal mesulang. Test. Lmuut el msa klou el prot a Ngiwal State. E le ngii el next el mo ourebetii a Ngerchelong State. E a chad er a Imeliik a on deck, please mo mengetmokl er kemiu. Alii me a ungil sueleb, ngak a ngklek a Dilrur, e ngak a mo ourebetii el omtechei er a beluu er a Ngerchelong. Me ak mo ung. Aiukerel iang. Iang secheleng kuk mengal. Ai, mo subes, mo subes. Aiukerel iang. Iang secheleng kuk ua ikal me mekngit a bleblam me ki di meruul e di mlei. Ki di meruul e di mlei me aki mngar er a melengel a rael, aki mlo metetereked me aki mlo mesesemang. Aki mlo metetereked me aki mlo mesesemos me ak bo dosebsial e kong. Me le kaseues a medad e de kasmesumech de suokl e elekong o ui. Kmal mesulang. All right, kmal mesaul a Ngerchelong State. E tia 20 dollar el seng, 20 el kluk el mo er a Ngiwal el mla er a Greeley. Me mkulengit er ngike el Ngiwal State Rep me bo lengasengkiu. A next el mo ourebetii a beluu er a Imeliik. Kede bsa klou el brother a Imeliik State. Alii, ak kmal ungil sueleb el mei er kid el rokui. E ngak a ngklek a Dirralsa Oiterong, e ngak a mo omtechei er sel klebokel el beluad er a Imeliik el mo ourebetii. Me ak mo ung. A iukereliang, sechelei me aika el bechil me a beches el teta di osisiu el blo dongetakl me a rengud a kersos er ngii. E chelechang me a klukuk me a blo lengiaseng ulmidal me ng di mlechoit er ikliang. Ng dirk ngii de suokl e oi elekong o ui. Me mesulang. Kmal mesaul a Imeliik State. Ngike el next el mo ourebetii a Ngeremlengui State. E tia 25 dollar el seng el mo er a Dirralsau Oiterong el mle ourebetii el omtechei er a beluu er a Imeliik. Ng dirrek el ngar er ngii a 20 dollar el seng el mo er a ngike el mle ourebetii el omtechei er a beluu er a Ngerchelong el mla er a Derbei Dilbedul. Me a ungil sueleb el mo er kemiu el rokui, ngak a ngklek a Torual, e ngak a mo omtechei er a beluu er a Ngeremlengui el ourebetii. Me ak mo ung. A iukereliang, ika el Ngirachelid a desang kora rou me a desang dosembadek. A kelel me a imelel a betok el di ngii el medum. Obom secherngak e kong sel bo ksecherek a ua mei. Me a kora di kaiusob el mo er a Ariang. Kom kmal mesulang. Woo! Kmal mesaul a Ngeremlengui State. Tia dirrek el ta er a seng el 20 dollars, 20 el kluk el mla er a Governor er a Ngerchelong el mo er ngike el ngalek er a Ngerchelong el mle ourebetii. E tia 20 dollar, 20 el kluk el sengkel a delegate er a Ngeremlengui el mo er ngike el buik er a Ngeremlengui el mle ourebetii. E ngike el next el bo domes er ngii a Airai State. E a Ngatpang State a on deck el mo ourebetii, mo ngetmokl er kau. Ngeremlengui, oi. Aki kmal olengit er a re state rep me le mer tia el booth er a MC el claim aika kid el sengkiu. Alii, ngak a ngklek a Iolsau Skebong, e ngak a mo ourebetii el omtechei er a beluu er a Irrai. A iukerel iang. E chedei a lemengelekem er a ngisel a chios e ng mo duobech a bamboo e soktii a prayer. Ua ng soktii a prayer e rullii a okul mo kemanget. A ng rullii a okul mo kemanget e otekaul e dolecham e soiseb iang. Oi. A ng dirk ngii desuokl e ng uou. A le kong, o, ui, kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Airai State. Aika kid a sengk el mla mei el mla er a Governor Cisco Melaitau el mo er a Balin August el milengesols. Me a dirrek el sengk el mla er a Governor Cisco Melaitau el mo er ngike el mle Urebetii el omtechei er a beluu er a Ngiwal. Tia 10 dollar, 3 kluk, oh. Ta kluk, komeng. El mla er a Leitor Manase Temol, el mo er a Balin August. E tia 25 dollars el sengk el mo er ngike el ngalek er a Irrai, el mla er a mechas er a Irrai. Tia 20 el kluk el sengkel a Dirturong Hiroko Sugiyama, el mo er ngike el mle omtechei er a beluu er a Ngeremlengui el Ourebetii. Ngike el next el mo ourebetii, omtechei er a beluu er a Ngatpang. Alii, ungil suebek el mo er kemiu el rokui, e ngak a ngklek a Chedang Subediang, e ngak a ngalek er a Ngatpang el mo ourebetii. Me ak mo ung. Aiukerel iang. Ng di le mesiou er a Ngatpard a mla omerk a chimal me a ochil er a ureor er Kubelau. Me a delal er a Matatelbar a milsangat er ngii me ng di ousbech a rarisel el otebedii er a llel. Me ng uchul a usbech el llel e kung er a tang me a terung me a beluu er a ureor er Kubelau iang. Ua ng dirk ngii ng desuokl e, oh, me mesulang. All right, me mesaul a Ngatpang State. Ngike el next el mo ourebetii a omtechei er a beluu er a Oreor. E a okiuelel a Ngaraard State, please mo ngetmokl er kau. Me ak lmuut el mei. Me a lmuut el ungil sueleb el mer kid el rokui, e ak mo omtechei er a Oreor el ourebetii, me ak mo ung. Aiukerel iang. Secheleng kuk ua ikang a mekngit a blablam me ki di meruul e di mlei. Ki di meruul e di mlei me aki ngar er a melengel a rael me aki mlo meteterikt me aki mlo mesesmosma. Ki mlo meteterikt me aki mlo mesesmos me aki mlo dospecial e kong. E di dekasoes aika el medad e dekasmesumech iang. Ua ng dirk ngii uldesuokl e uoi, e lakong ohui. Sulang. All right. Kmal mesaul a Oreor. Ngike el next el me urebetii a Ngaraard State, e a okiuelel a Ngardmau. Alii, me a ungil el sils el mer kid el rokui, e ngak a ngklek a Maitai Tebang Moros, e ngak a ngalek er a Ngaraard el mo ourebetii. Tia el rebetii a kirir a rengeasek el sechal, me ak mo ung. Aiukerel iang. Chedam el Ngiramtecherang, bo mtutur a rengrir a rebek el buik, me lak loruul a ulechetekl. Me lak loruul a ulechetekl el lerellii a delop me a lmer a chebechab el ungil blisel iang. Ua ng dirk ngildesuokl e kuou, e lekong a hui. Kom kmal mesulang. All right, kmal mesaul a Ngaraard State. Tia 20 el kluk el mla er a Governor er a Ngerchelong el mo er a Ngatpang. Me a dirrek el 20 el kluk el mla er a Director Maggie Antonio el mo er a beluu er a Oreor. Ngike el next el me urebetii a Ngardmau State, e a okiuelel a Ngiwal. Me a ungil sueleb el mer kid el rokui, e ngak a ngklek a Chanel, e ngak a mo ourebetii el omtechei er a beluu er a Ngardmau, me ak mo ung. Aiukerel iang, ngar er a bar sached sel Belau a rael el mo er eou, loulii a tuachelengii, loulii a tuachelengii a debokl el orrakl el mle selbab el sikesii a mo er a kebesang. Sikesii a mo er a kebesang me a obub er a beched el kmei er a beluu el mo er a berruchiang. Ua dirk ngildesuokl e kuoi, e lekong ohui. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Ngardmau State, e se mo meng ulebongel er a okiolel sel rebetii. E lak dechesk er a, kede olengit er a band me lebeskid a teblo er a chelitakl, e de kuk mo er a boid. Ngiwal State a mo open er sel boid, please e mengetmokl er kemiu. a ungil el tei, a di meskebard, me a lenguu el tei me a bareng. A di di sel nor a iuai, uai. Se el sel ngar er ngii, lo a klur sa barebor. A di di se sa sa ro. E a sel omengerekung e ak ioreng a John, e kerel ngeaur e kerel ngeaur. Ak doak me a ungil blechoel. Sebud er a Beliliou, el kot el mla er a cheroid el mei, el olab a oterulir, e dirrek el mla ngar er ngii a beches el skobang, el mle $7, e mla mo $5. Please, e bong e msupport er a Peleliu State. Right, me mesaul a rechad er a band. El kede mo er sel next el category er kid, el ngii a Boid. Ngike el kot el mong a Ngiwal State, e a okiuelel a Ngeremlengui. Arts Day. Aika sengk el mla mei, ngar er ngii a $10 el mla er a Leitor Manasseh Temol, mo er tirka el ngalek er a Ngiwal, me a dirrek el $20 el mla er a Greeley el mo er a Ngiwal. Tirke el next el mo buoid a Ngeremlengui State, e a Ngatpang a okiuelir. Me de besterir a klou el brot a Ngeremlengui State. Ngilit a sils, e ngak a ngklek a Shelly, e ngak a mo ouchais a kora kekedeb el omesodel tia el buoid el ki bo mo buoid er ngii er chelecha el sils. Me tia el buoid a bidir a rechad el mle milil er a belumam, e kora mlo mechelad, me a lorael el mo er mei, e te mlo oureng el omasech a tebetab me a kerrodel me a oilolir. Merael mesaul a Ngeremlengui State. Le tirke el next el mo buoid a Ngatpang State. E a mo mengesimer a buoid a Ngardmau. Me de besterir a klou el brot a Ngatpang State. Me a mesaul a rengalek er a Ngatpang State. E le kede kuk mo mesterir a rechad er a Ngardmau State. Me le mei el ongesimer er tia el boid. Tia $10 el mla er a Amania Emesiochel me a Ibuuch Tmat el mo er tirke el uleboid el ngalek er a Ngatpang. 2:05, dolengit er a rechad er a band me lobekid el mo 2:05. Chelecha el taem ng 1:47. Me di 15 minutes, e kede kuk mo er a delebechesii. E soad el ask er tirke el state reps, please, me moutekangel el mei, e mesengkiu, e kuk te bo er a delebechesii. 15 minutes. Me a dirk betok a ungil el oterul er aika el state booth. Moutekangel el tomtechoch kemiu e kuk omais e omes aika el ungil kall, me a ilumel, me a klalo, me a rechad. E diak mobes e mlim a ralm. Aki dirrek el mera el olengit el uase moutekangel el remuul a komi er kemiu, me a locha er a bla komi, kede mera di bereked er a bkul a daob. Check. Hello. Sel beluad er a Ngatang, klebokel el ungil beluu. Ki ngar er a Cheroid e Ourureng, ulekum ak mad er ngii. Se er a kekerei e dimlak kisang a klebekelel. Reng er a taem el mo tngelii a betik er a renguk. Ak mo oureng er sel chelechol a medal okemiu. A ungil el lmuut el kelekeltii a bai el chesang. Se Ngermelul me Ngemengebel, bedul a Artingal. Lazy Fox, Omibais er a Kereker. Oiloled er a Ngaramong, Cheluoik me a Ldimechitang. E kuk di mei dodingel, e ng ua imekelekeltang. A Basento a kmal udelang, mla mo bechil er a Ngeremlengui. Ngak a rael e klemerang er tia el beluu. Ak mo oureng er sel chelechol a medal okemiu. A ungil el lmuut el kalekeltii a bai el chesau. Se ngemelul me ngemengemed el bedul a Artingang. Lazy Fox, omibais er a kerreker. Ak mo oureng er sel chelechol a medal okemiu. A ungil el lmuut el kalekeltii a bai el chesau. Se ngemelul me ngemengemed. Ngak a rael e klemerang er tia el beluu. Ak mo oureng er sel chelechol a medal okemiu. A ungil el lmuut el kalekeltii a bai el chesau. Se ngemelul me ngemengemed el bedul a Artingang. Lazy Fox, omibais er a kerreker. Lazy Fox, omibais er a kerreker. Basento, mla mo bechil er a Ngeremlengui. Emma, Edwin. lukusil. Rengel a roketok. Kumes el mo bedul a eungel me a matu el omelemii. Olei a tobed. Salvacion, rael a mengellang. Ng olisir a rechad me milil. Osir rubak el ouchacha, me a one, two, olbidel a medei, kar mo bo. A klisiich el mo tutau. A lluut a mengelekul. Mla er a diluches el mei, bai kerdeu el mo bedul a todei. Se Ngermetong me a Ked er a Delong, sel domes el mo er a Ngeruangel, tiang a tmei. E telul a rengerebau. Salvacion, bai er a mengellang. Ng olisir a rechad me milil. Osir rubak el ouchacha, me a one, two, olbidel a medei, kar mo bo. A klisiich el mo tutau. Salvacion, bai er a mengellang. Ng olisir a rechad me milil. Osir rubak el ouchacha, me a one, two, olbidel a medei, kar mo bo. A klisiich el mo tutau. Tiang Salvacion, bai er a mengellang. Ng olisir a rechad me milil. Osir rubak el ouchacha, me a one, two, olbidel a medei, kar mo bo. A klisiich el mo tutau. Kar mo bo. A klisiich el mo tutau. Thank you. Me a di mo merek tia el next el sound, e kede kuk mo er a Derebechesil. E a Peleliu State, Beliliou, a mo open er sel Derebechesil. When I cry, I'm before the long time ago away. You know that I'm a saint of blue. Maybe just to do it this way. So come on, let me where I say. Certainly, I got long a sitting story. Elisir, ropike la yebo. Sepre, una la tara amang. El clubs, er ngii a ta el telael HP. El tilo, er a Shabara, oikull, e six a bamboo man. Well, I see the gate of Mamu. When I cry, I'm before the long time ago away. You know that I'm a saint of blue, baby. Just to do it this way. Sally, come on and be my eyes. Sally, I got long a sitting story. E a lisi, e rebuik er a oikull. Sepre, lulala tara amang. El clubs, er ngii a ta el telael HP. El tilo, er a Shabara, oikull, e six a bamboo man. Moius, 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 moius. Elengkid jang, medang, er ong lolo one stone. Shana, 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 shana. Lengeramid, Ngerkesoaol, me a Ngerchamai. Ui. El omtok er a berius a kurengel. Hey. E ngka el ta el chad, ngka el ta el chad. Bla loia sel ulsekerel, meringel el lebed. Forgive me if I was wrong, if I was wrong. Ng okesengei a suberengel e dormii a ungelel. Tir a Florida me a rengud, tirke el biskor. El lorael e ng soak a ketelengel. Dongedecheduch e ng mera el sing a rutaxi. Ng di se smile e le ng klabek me a klik er ngii el chad. Sel omo a biang el obosir er ngii. Te rengul er a medal, ng dulu a se hania. Di mo medid a eusekerel. ROBERTNO. Ngar baba pride er ngii. Soldau er a lomes me a klebes, yeah, yeah. Lolab el mo er a FSM. Hey! Me a mesaul, e lak kid a mo er sel next el category er aika el ngloik, me kede mo er a sel delebechesiil. Oh, me te Te mei a Beliliou. Sei a mo kot el mo er a tedei el derbechesiil. Ng diak el ngloik, ng chelitakl. Ng mo mengitakl. Ng locha ngka kid el mla mei. Test, test. Kmal ungil el ta sils el rokui, e ngak a Luil a kmo mtechei er a beluu er a Odesangel. A di di rai ra, ra la ka uberaptelul. Me a oik a mesisiich el omdedelid a mla rolel. E chelechang e ng mekeskal a ngemabkul oik a merengela. E tuel a ubele a sbechang me kerol ua telekubedengei. A rengebard a delbai remuul a tutungel a tu. Me a sbereber e ngor me renguk a kmo kede ua kai. Sulang. Me a le mesaul ngike el omtechei er a Beliliou, e chelechang e ng kuk mei ngike el omtechei er a Ngiwal. Di kuk tiang techall e kuchais el uase sel booth er a Beliliou a dirk ngar er ngii a aol, rerek, imekurs, brak, tekar, rekung, urekerek el uas, skobang, chelsek el klels, me a arroz caldo. E te ngar tiang el mo 3:30. Test. Mic testing, check, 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 mic testing. Me a ungil el ta sils el mer kid el rokui er tia el mera el tokubets el sils er kid el olechotel a Belau Fair el ngii a 2023. E ngak a Fern Ngirakesai, e ngak a kuk mo omtechei er sel, me a ungil beluu er a Ngiwal State, Simaliual, Sebenang, Ngiwal. E a title er a chelitekl el bo ngitakl er ngii a Ongiuaruno. Me ak mo ung. Koinonami oto, nami noto. Muneni uruasu a nokitaua. Futareua, hutareua. Mitokosii e, mitokosii e nii. E a ngmuneng a ridasu okurereni. A maisoek a se Koumbangua, ai, ai, ai. A rukui a iosasusitei tangai. Utareua, a ketilek, utareua. Mitokosii e, mitokosii e nii. E a mengsosuak tia Ongiuaruno. E a sinokangel. Sulang. Me a le mesaul ngike el omtechei er a Ngiwal e mluut el msa klou el brotech. El a okiullel a omtechei er a Ngiwal, e ng mo ngike el omtechei er a Ngerchelong, e a next er ngii a Imeliik me longetmokl er ngii. O, ng ngar er ngii a sengk el mo er ngike el chad er a Ngiwal el mla er a Greeley, el 20 el kluk, me lebo el me state rep me lenguu sel sengk. Alii, me a ungil el sils, ngklek a Ngerdelung, e ngak a ngelekel a Governor er a Ngerchelong, e ngak a mo ouderbechesii el omtechei er a beluu er a Ngerchelong. Me ak mo ung. Tela sel blal se ochedengei, e ngak a rraui a renguk. Le ng mla mo er a kemabui le kau, me ak kora obesbesong. Le tang kuk di mle ngelekellem, e ngak a rereuul el kora kmal chisong a sei el osiik a morolel. Me ak di olterturek er a bdeluk el ombibirot a bubu. Lolechou a mo cheldechulel a kuk di ta el sens. Le ng mo meringel a chelbedel a utoir a bo lemerek, me a omsimngau e ke mo lochoid a ungil teleteled. Sulang. Me a mesaul ngike el ulemtechei er a Ngerchelong, e tia ta el kluk el sengkel a Governor er a Ngerchelong el mo er ngike el milengitakl el omtechei er a Ngiwal. Tia lmuut el ta el kluk el sengkel a bechil a Uong el dirrek el mo er ngike el milengitakl el omtechei er a Ngiwal. Me mesulang. Chelechang ngike el omtechei er a Imeliik a mong, e a Oeakullel a Ngatpang. Alii. Me a ungil el sils el mer kemiu el rokui, e ngak a ngklek a Ruetei, e ngak a mo omtechei er a sel klebokel el beluu er a Ngerbungs el mo ouderbechesiil. E tia el derbechesiil a kora kmal tokubets el mo er tirke el meklou el redil el ngar tiang. Me ak mo ung. E ng derbechesiil el sikitong, melim a bedeng er a lmed. Melim a bedeng er a lmed, ngak a mle meluch er a tutau. Bechesiil a blik a rael a ngelung, me a omei e ke mekekokau. Omei e ke mekekokau, omtorech e ke dmu el obengelak. E ng debechesiil a bum a ngar er a bar, me a ngar er a elel a cheriutemad. Ngar er a elel a cheriutemad, bo kboket a renguk a kmo ke di mleng. E ng derbechesiil el sikitong, er a mla chelibelemad. Er a mla chelibelemad, kukiu sel ta er a chelbelel. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul ngike el omtechei er a Imeliik. E aika bebil er a sengk el mla mei el mo er ngike el ulemtechei er Ngiwal. Ng ngar er ngii a Governor Mbelaitau er a beluu er Ngiwal el 20 el kluk. O, dirrek el mla er ngii a ta el kluk el mla er a Governor er Ngiwal el mo er ngike el ulemtechei er Ngerchelong er a Derbesiil. Me a loutekangel tirke el state rep er tir el me ng mei aika el sengkir. El a oeakulel ngike el chad er a Imeliik, a ngike el omtechei er a beluu er Ngatpang, a loutekangel el mei er a stage el nguu a maik, e a oeakulel ngike el omtechei er Oreor. Ta sils el eko er kemiu, e ngak a ngklek a Trea Dekaluu, e ngak a ngalek er a Ngatpang el mo Uderbechesiil. Me ak mo ung. A liusang a ruchei, ng ungil e ng osukid er a klengar, a bo dungil kudmeklii. Bo dungil kmedesii el otechir a didich el a sils me a lebo loumelemau. Me a bo lobeskid a rodech e dungil mesa klungiolel. A liusang a ruchei, el ungil e ng osukid er a klengar, a bo dungil kudmeklii. Dolasem el olengeseu a liuso er a beluad bo lobtok, se ngii a ngosukid. Bo doled a semab oltoch er a techakl a lebo lungil oumelellemau. Me a bo lobeskid a rodech e dungil mesa klungiolel. A liusang a ruchei, el ungil e ng osukid er a klengar, a bo dungil kudmeklii. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul ngike el ulemtechei er a beluu er Ngatpang, a le di bo kulekoi aika el bebil er a sengk el mla mei. Aika el 20 el kluk el mla er a Governor er a Ngerchelong, el mo er ngike el ulemtechei er a beluu er a Ngerchelong, 20 dollar. Tia 5 el kluk el mla er a Hailey el mo er ngike el ulemtechei er a Imeliik. Ta el kluk el mla er a Cole el mo er ngike el ulemtechei er a Ngatpang. Dilbedul Derbei Blodak el ta el kluk el dirrek el mlo er ngike el omtechei er a Ngatpang. Ibuuch Tomoichi, ta el kluk el dirrek el mlo er ngike el omtechei er a Ngatpang. Kedel, 5 el kluk, el dirrek el mo er a Ngatpang. 20 el kluk el mla er a Luis Kalou, el mla er a chad er a band, el mo er a Ngatpang. El mo er a ngike el ulemtechei er a Ngatpang, me a 10 dollar el mla er a Lisa, el dirrek el mo er ngike el ulemtechei er a Ngatpang. el 20 el kluk el mla er a Bechekeldil Eba Kiota, el dirrek el mo er a Ngatpang. El outekangel tirke el state reps el mei me loes aika el sengk. Chelecha el taem e ng mei ngike el omtechei er a beluu er Oreor el mo nguu a maik, e a Ngardmau, omtechei er Ngardmau a Oia Kullel el ongedmokl er ngii. Alii, kom rongesak. Ngak a ngklek a Ikaika Mariur, e ngak a oba ngak er a Ngerchelong, e chad er a Ngatpang, e ng di kmo represent er a Oreor er chelecha el sils. Kom e ngak a kusbech a lyrics, sel kumes er kemiu el betok el ungil mechas, ak kmal mo nervous. Tia el chelitakl el bo kintakl er ngii a ngklel a Bai er a Meketii, me a lsomiu el omes a Matomatong e kom omes er a Jasmine el ngar er a booth er a sel ngar sei. Me ak mo kung. Kemiu e sechelei kom mle milil e ngak a kmal meruul. Ngak a kmal meruul e ng di likem ko medengei. Ulekum e kom mle milil e kid a ngar er a bai er a Meketii me ng kmal metamet a rengud. Me er a lungil a tekingel a mo er kau a san, me ng ochellek el di mle cheroid e mo leked a bedenged. Ulekum e ng cherekemais me kede mo er a mats me a doilil e ng kmal metamet a rengud. Kid e sechelei a ngeltengat el lmuut er a smechel el mei er a kurus a tolngat sel ngar er a uchei. Se Meketii me a Ngerbechesiis me a Ngerkesoau el bai me a doilil e ng kmal metamet a rengud. Me er a lungil a teki, oh. Mousubes. Ngak a mla mo merek. Bye. Lmuut el msa klou el brotech, ngka el oba ngak er a Ngerchelong e omtechei er a Oreor. E buik er a Ngatpang. Chelecha el taem e ng mei ngike el omtechei er a beluu er a Ngardmau el mo mengesimer er aike el derbechesiil. Ngardmau State. Tia ta el kluk el mla mei el sengkel a Bechekeldil Eba Kiota el mo er ngike kid el lolomtechei er a beluu er Oreor, me le mei ngike el state rep el nguu tia el sengkel. Me a ungil el ta sils, e ngak a ngklek a Jennifer Kumangai, ak mo omtechei er a beluu er a Ngardmau. E kemam a tekoi el mle er kemam a melai er tirke el kora dirk mesuub el mengitakl. Me ngak a mo omtechei er tir el mei. Me tia el cheliteklek a cheliteklel a Obak er a Irur el mo er a Klerang er a 1937. Title er ngii a Kaerir a Ngerutoi. E ngak a mera el ko mritel a uluk. Me ak mo ung. Kaerir a Ngerutoi el mei er a mei, sel mle ungil a buil e. Sel mle ungil a buil e, omerud a reng el nata el dada a mei a sasi. E ng ulekum e ng sebeched me ak ngurodelid me ng mo klokle. Omilir a kid a di derta. Di le komeng, a le kluut. A le kluut er a uchelel. Kaerir a Ngerutoi el mei er a mei, sel mle ungil a buil e. Sel mle ungil a buil e, omerud a reng el nata el dada a mei a sasi. Di mle cheleuid er a omerolem, di mla kede uldesuek. Ak di nguu el mo er sei a next el OBF, e ki me complete er ngii. Sulang. Kmal mesulang er a omtechei er a beluu er a Ngardmau. E a di kuchais aika el bebil er a sengk el mla mei. Tia 10 dollar el mla er a Treked me a Luis, el mo er ngike el ululemtechei er a beluu er Oreor. E ng ngar er ngii sel 10 dollar el mla er a Linda Ostu, el mo er ngike el ululemtechei er a beluu er Ngiwal. Ngike el uluderbechesii er Ngiwal. E dolengit er a band me le di chelitakl a one el chelitakl. E de move el mo er a sel next el category. Tia kleim el kluk el mla er a Governor Aderkeroi er a beluu er a Ngardmau, el mo er ngike el uluderbechesii el omtechei er a beluu er a Ngardmau. Me dirrek el me ngike el state rep er tir me bo lenguu tia el sengkei. Tia ta er a sengk el 20 el kluk el mo er a Ngardmau, el mla er a Daudelin. Sel sengkel a Governor er a Ngardmau a mla er a Lisa, e mo er a Governor, e chelechang mo er ngike kid el ngike kid el ulemtechei er a Ngardmau. El ko mechas er ngii er a Lisa. Okay, sulang e lebo er a band. Ngike kid a Neil el ko mo omtechei er a mechas er ngii me. Ak me continue er sel chelitakl e. Tia by request, tia kmal dedicate er ngii el mo er a rokui el mla er a rechad er a Ngardmau el rokui el mer kid el rokui el ngar tiang. E ak dedicate er ngii el mo er a obekmam er a Hailey, e soak el recognize er ngii. A rumino singoto a kiobang a keberuka. Mesaire nostitsi a simara singoto. Saikosio no Singoto, kita er a Belau el di mekekerei. Ngka el rir a Singoto me a Tsidosir a Kurando. E Tanosi Minasa, ki mlo melai er a Kioradi. Oiasumi no Sikau, el utamlel el telongos. El me mengeluut er a bedengam, bebul a temkai el ke. Yo. Oiasumi no Sikang, el utamlel el telongos. El me mengeluut er a bedengam, bebul a temkai el ke. E ng a Tonokotoa, kika el rir el mo er a Kasuku. A Yuhang Sumasite, kisambel el mo er a Singetsu. E a Tonokotoa, kika el rir el mo er a Kasuku. E Yuhang Sumasite, kisambel el mo er a Singetsu. E Yuhang Sumasite, kisambel el mo er a Singetsu. E Yuhang Sumasite, kisambel el mo er a Singetsu. Sulang rokui. Tirke el diak el sal medengei, ak di meskid a telkib el kora history er sei, se chelitakl a omengiis el chiduds, so a Rumi a aluminum, a Singoto a ureor, so ng ureor a aluminum. Sulang. Kmal mesaul a rechad er a band. El a kede mo er sel next el category, me ng di ua el beluu a ngar er ngii el Osako, el me a bo kulengit er a omtechei er a Ngeremlengui, me le me bo lebeskid sei kid el performance er ngii sei kid el Osako. ta sils, e kemam a mo osakou. E tia el osakou a ngloik er a irechar el delebo er a bemeloik er ngii. Ngar er a delongelel a dengchokl me a dechor. E kora kolta er kemam el meloik er ngii, me lsekum aki mo er a obit e kom di understand. Mera el mesaul er tirka el, mera el mesaul er tirka el omtechei er a Ngeremlengui, mla meskid sei kid el kuk ta er a bedengel a ngloik. E le kede mo er a ikel kesekes er a rengalek, me ng dirrek el te mei a rumtechei er a Ngeremlengui. E a mo oia kulir a tirke el omtechei er a Ngatpang, e a Ngardmau a mo last el beluu el mo meskid a kesekes. Ungil e ta sils, ak kuk mo er tia el maik. Ngak a ngklek a Shelly Uraling, ak omtechei er a beluu er a Ngeremlengui el mo mengeskes. Sibabii, butabuta, babii, babii. Buil, buil, be mngka el ngelekem. Ta kisak nesechelei, ta di tutau, di tutut, tang ma, tang ma, tang ma tung. Tia diang, tia ningas, ni bunum. Babii, babii, katu, katu, kerbou, kerbou, be mngka el ngelekem. E mbuta ka medam e bo bechiuaiu e ngak a orreched el mo milil. Katu, katu, babii, babii, kom kmal mesulang. Kmal mesulang tirke el omtechei er a Ngeremlengui. Kmal meduch me ng bai mlo renguk mengeskes er kid me kede dirrek el chelechang, kmal mesaul tirke el omtechei er a Ngeremlengui, chelechang mo ngike el omtechei er a Ngatpang. E a mo oia kulel ngike el omtechei er a Ngatpang, ngike el omtechei er a Ngardmau el mo last er a tia kid el category. Alii, ngak a ngklek a, alii, ungil sueleb, e ngak a ngklek a Kleang, e ngak a ngalek er a Sibabe, sibabii, sikerbou, sikaming, sibilis, baby. Kmal mesulang ngike el omtechei er a Ngatpang. E chelechang mo ngike el ulebongel el mengeskes, me ngike el omtechei er a beluu er a Ngardmau. Kmal mesaul ngike el omtechei er a beluu er a Ngardmau. Mle telkib el odikel a ngelekel e ng di ngike kid el mlo sebechel el mechiuii. Sei a mo mengulebongel er a ikel keskes. Me a le uaisei e kulengit er a band me bo lechitekl a chelitakl, e kid a kuk dongedmokl er kid tirka el moltobed a nglikir, mo er sel next el category, e a band bo lechitekl a chelitakl e me kid dorecher er kid el mo er sei kid. Sel next el category a ikel britotou, e a Ngiwal a mo beluu el mo kot el mo open er sei kid, me longedmokl er tir, e a rechad er a beluu er a Imeliik a kuk mo oia kullir me longedmokl er tir el kirel sei kid. sils. Sel bai er a beluu e lotkemam er a ngar er a mo. Kumais el ngii a mechar el sengul buil. E sel taem e te oleker er ngii el mo urerek. A rengii e domes el mo bedul. A meiungs e mo bedul e a e telekebak. Ngara kua besengas el mei. Me mengellut el olengelengel aika el elangas. Beliliou Club el ngar er a kekerei el iungs. Duldeliou, sendeliou el langas. Soak el iungs el engdi teliou. Sebechel ngar er a bitang, e rutechei a bitang. El a di omais er a pisir. Me a milil a lsing er a rengul. El ua iteres omes e orrenges. A betok el tekoi e ng di kmal diak louchai. Beliliou Club el ngar er a kekerei el iungs. Luldeliou, sendeliou el langas. Soak el iungs el engdi teliou. Sebechel el ngar er a bitang, e rometii a bitang. El a di omais er a pisir. Me a milil a lsing er a rengul. El ua iteres omes e orrenges. A betok el tekoi e ng di kmal diak louchai. Beliliou Club el ngar er a kekerei el iungs. Luldeliou, sendeliou el langas. Soak el iungs el engdi teliou. Sebechel el ngar er a bitang, e rutechei a bitang. Omais er a pisir. Me a milil a lsing er a rengul. E uaisei a omes e di orrenges. A betok el tekoi e ng di kmal diak lolekoi. Beliliou Club el ngar er a kekerei el iungs. Iungs el engdeliou el langas. Soak el iungs el engdi teliou. Sebechel el ngar er a bitang, e rometii a bitang. Beliliou Club el ngar er a kekerei el iungs. Luldeliou, sendeliou el langas. Soak el iungs el engdi teliou. Sebechel el ngar er a bitang, e rometii a bitang. E ng sebechel el ngar er a bitang, e rometii a bitang. Sulang. Okay. Sulang, kom rolung. Aikid. Sulang Angko. Chelechang mla mo, kede mla mo taem el de move mo er sel next el category er a performance. E chelecha kede mo er a ikel britotou, me ak mo omuchel el olengit er a rumtechei er a beluu er Ngiwal me lorael el mei er a ready er tir el lorael el mei er a stage, e bo lotebedii a performance er tir. A remo Iakulir, a rumtechei er a beluu er a Imeliik, e ng mo beluu er a Ngeremlengui. I'm gonna make her do it. She's gonna be in, like, the gym. She's gonna be a ballerina. Her name's gonna be Tyler. And then you leave her to get kicked out. You know, the more you restrain them, the more they talk. Yeah. And they will go, like, for what the normal people would. Look at me. Me ng mesaul a sel group er a Ngiwal. E chelechang e kede mo olengit er tirke el group er a Imeliik, me longetmokl er tir el mei. Me a rechad er a Ngeremlengui kuk bo longetmokl er tir, e te next er a rechad er a Imeliik. I've never seen that. You wanna know what else grew? el de lmuut el mesterir a klou el front er tir el chad er a Imeliik. E ak mo di bo kanonce aika el bebil er a sengk el mla mei el mo er tirke el group er a Ngiwal, el ngar er ngii a Greeley Gavino, 20 el kluk, me a Governor Melaitau, dirrek el 20 el kluk, me a ngike el state rep er tir el outekangel el mei er a tebel el ngar er ngii el sengkir. E a oia kullir tirke el chad er a Imeliik, a group er a Ngeremlengui, el longetmokl er tir el mei er a stage, e merekong a Ngardmau a mo ulebongel el performance er tia kid el category er a Britotou. Ia, thank you. Ngeremlengui. Mesulang tirka el omtechei er a beluu er a Ngeremlengui. Ng ngar er ngii a lmuut el ta er a sengk el mla mei el Maria Simer, 20 el kluk el dirrek el mo er sel group er a Ngiwal el outekangel el mei state rep er tir. E a sel ulebongel el beluu el mo perform er tia kid el category er a Britotou a ngar er ngii a group er a Ngardmau. Me mesulang tia el group er a Ngardmau, sei a mo ulebongel er a ikel ngloik er a Britotou. E a kede mo 15 minutes el oungerachel er kid a band e er a entertainment, e kid a kuk mengetmokl er kid el mo er sel ulebongel el category er a contemporary. Me tirke el mo contemporary el mengetmokl er tir, e le ngai ikel sound er tir me a ikel klekedellir el ousbech, el mo ousbech er a audio, a lengar el me msa Edwin e merekong prepare el mo kldmokl a chelitekliu er a contemporary. a Belau a mo er a loungerachel er ngii a band er 15 minutes. Tia el 20 el kluk el sengkir a remechas er a Ngeremlengui el mo er tirke el group er a Ngeremlengui er a Britotou. Me loutekangel ngike el state rep er tir me bo lenguu tia el sengkir er tir. At what time will be the Texas A&M? Ah, you have not been there. You have not been there. 2 weeks ago. I was working at Texas A&M. Ari kusangka me a tokubets el ua dengedmau. Te me tokubets el mo er a rechad er a Tahope. mekekelekull a mekull a mekes, se kelekull a mekekelekull a mekull a. Ia sasi, e birel a kere me a uau. Ei, belitera dirrek a bekira, popolito me ta mela. Ng di mo merek tia el chelitakl, e de kuk mo open er a contemporary el oba Ngiwal State, e a Ngerchelong a okiu. Kmal mesaul a rechad er a band. Lak domuchel er sel category er a contemporary. Me a mong a Ngiwal State, e a Ngerchelong a okiu el ngii. Yes, yeah, ba. Sazi Mania. One time. Tiny G. Thank you. Tia sengkir el mla mei, ng ngar er ngii a dart el kluk el mla er a chuodel el chad er a Ngemelas, Paisach Ngirameio. Dirrek el ngar er ngii a lluich el kluk el mla er a Governor Lolang Remengesau, el mo er a rechad er a Ngiwal. Me a dirrek el sengk el mla er a Ngiwal State, el mla er a Siska Teliu el $50, chuodel el chad er a Ngemelas Paisach Ngirameio el $50, me a Deborah Wiley el $25. Dirrek el ngar er ngii a sengk el mla er a Governor Juana Nestor el mo er a contemporary dancers er a Ngiwal State el $30. Me a sengk el mla er a Junior Leroy el $20 el mo er a Ngiwal State. Me a $10 el mla er a Lisa el mo er a Ngiwal State. Me a bebil er a sengk el mo er a contemporary el mloik er a Ngiwal, mla er a Dirrabrekor Akiko Udui el dart el kluk, me a chuodel el chad er a Ngemelas el $50. Siska Teliu el $50, Deborah Wiley $25, me a Rengara Boys el $200. Me a sengkel a Governor er a Ngerchelong el mo er a Ngiwal Contemporary Dancers. Me a dirrek el $200 el mla er a chuodel el chad Modesta Marmechesil er a Ngiwal. Me a Governor Cisco Melaitau el $100. Greeley Gavino el $20. Me a Leitor Manase Temol. E a next el mo meloi a rengalek er a Ngerchelong State, me de mesterir a klou el prot. One, two, Novango. Why is there always one? One, two, hachu, three. And silent night. One, two. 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 The one stop. mesaul a group er a Ngerchelong, lmuut el mo sterir a klou el brotech. Kmal, kmal enjoy a ikel klikir, sel, kmal especially sel chelitakl el me soiseb el kora hura ikel ngkal chelitakl er a Siabal. Kemam el kora mo ngelekir a rechad er a Naual el mla er a sers a ongor er a Shimizu Mura me a Ruul a Moromi a kmal hit my heart. Ngar er ngii a ikel sengk el mo er a tirkel ngalek er a Ngerchelong. Me a kot el ngar er ngii a Governor Melaitau er a Ngiwal, $25. Governor Ilolang Remengesau er a Ngeremlengui, el $20. Ngar er ngii a Miriam, el $20, Leitor Elilai, el $20, Krili, $10. Aike a mo er a Ngerchelong, me le mei aike el state rep er tir, me kuk bo el ngai a sengkir. Tia 20 el kluk el mla er a Teruo me a Bedebii Chokai, el dirrek el mo er sel group er a Ngerchelong. Me mesulang. E le tirke el mo kiuelii a rechad er a Ngerchelong el mei, a sel group er a Imeliik. Me longetmokl er tir el mei, e a mo oeakullir a tirke el group er a Ngeremlengui. Uchei er a lomuchel e di ngike el lulab a ikel sengkel a Governor Ilolang Remengesau. Loutekangel el lmuut el mei er a tebel e tirke el chad er a babier a sorir el omes er kau. Dirrek el ngar er ngii sel 20 el kluk el mla er a Hana Ingais, el sengk el mo er a rechad er a Ngerchelong. Okay, me mesulang. Ngar er ngii a 6 el kluk el sengkel a Uong er a Ngerchelong, el dirrek el mo er sel group er a Ngerchelong. Governor er a Ngerchelong, el dirrek el meremang el oba $100 el sengkel el mo er a tia el group er a Ngerchelong. Mla mo ungil kom sulang e. How we feeling, Jaja? Take it back now, one. Me a le mesulang sel group er a Imeliik, te rutemesterir a klou el brot. Di bo announce a ikel bebil er a sengk el mo er sel group er a Ngerchelong, ngar er ngii a Uldak Sakuma, $20, Ngiraureked Dark Tekluk, me a Lali Takao, $20. Ngar er ngii a di bo kbeketeklii sel mle sengkel a Uong el Dark Tekluk, ke Uor Etei, Matias Erbai, loruul sengk er a Ngerchelong er a Dark Tekluk. Mesulang ngka el rubak. El aike el sengk el kuk mo er a tia el group er a Imeliik a ngar er ngii a Bechekeldil Eba Kiota, $20. Omerol Simer, $20. Mariko Jackson, $20. Idub Episong, $20. Eriko, $20. Hilde Tulop Mariur, $10. Dirraklou Blai. Dirraklou Blai Kioe Episong, $20. Frankie Lucas, $20. Lulu Tuur, $20. Miriam Rengulbai, $20. Ngar er ngii a sengkel a Imeliik State Government el mo er tirka el melloik a contemporary, $50. E mlo ngar er ngii a Pola Reklai, $20. Ngar er ngii a ikel dirrek el mlo telkib me a eud el mei e ng mlo metacherbesul a skel a parking. Ngar er ngii a Omei Remarui el ousengk er a $10 el mo er a Derbechesii er a Imeliik. Omei Remarui el mo er a Serruk er a Imeliik, $20. Me ngka kid el osisiu el Omei Remarui el ousengk er a 20 el kluk el mo er sel Britoto er a Imeliik. Aike kid a mlo sengk el mo er a Imeliik, me loutekangel a $10 el mo er a Jackie France. El mo er a contemporary er a Imeliik. Sei kid a $20 na Marigold Iob. Mo er a dirrek el mo er a Imeliik contemporary. El chelecha el taem e te mengedmokl er tir a rengalek er a Ngeremlengui, e kuk me tuobed el otobedii a contemporary er tir, e a Hatehobei a Andek. Hey, yo, Big Wave. Tell him I come. Small Jam alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Oh, what a night, what you doing? Got a plans on you. But I'm planning to put my hands on you. Go to Miami, put the tens on you. Take you to the Caribbean, throw some bands on you. Take you out to my dance on you. I ain't tripping with my ex on you. 'Cause I wanna be with you all night. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding, take it to the island way. Tell your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now, take it to the max now. Jam in the small jam way, jam, jam, jam in the small jam way. My bestie and your bestie, dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go Sexy mama, make we party non-stop in a island banda. Swing those hips and rock it up to me ragga. A chance to party, ladies, do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping on me beat, make it slow wine for me, baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me two by two, and let me shine it bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucky monkey, ane. Chucky monkey, ane. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go, we go. Left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your best. Any man of mine better be proud of me. Even when I'm ugly, he still better love me. And I can be late for a date, that's fine, but you better be on time. Any man of mine will say it fits just right when life's useless, it's just a little too tight. And anything I do or say better be okay when I have a bad hair day. If I change my mind a million times, I wanna hear him say, yeah, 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 like it that way. Any man of mine better walk the line. Better show me a teasing, squeezing, pleasing kind of time. And even man who knows how the story goes, he's gotta be a heart-beating, fire-breathing, breathtaking, earthquaking kind. Any man of mine. Well, any man of mine better disagree when I say another voice. Tomorrow I'm alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chuck him off in a anane. Chuck him off in a ne. Oh, what a night, what you doing? Got a plans on you. What a plan to put my hands on you. Go to Miami, put the tens on you. Take you to the Caribbean, put some bands on you. Yeah, you watching while I dance on you. I ain't tripping, my ex on you. I wanna be with a real one all night. up on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding, take it to the island way. Hey, yo, baby mama, put on your dancing shoes. We wanna drop it, pop it low now, take it to the max now. Jam in this small jam way, jam, jam, jam in this small jam way. My bestie, your bestie, dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chekimo kina, ane. Chekimo kina, ane. Let me take it from here. Solomon girl, straight up, right hoochie mama, make we party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A dance, party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me tapping on me beat, make it slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me two by two, and let me shine it bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chekimo kina, ane. Chekimo kina, ane. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go, we go. Left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says Me a merael mesaul tirka el mekekerei el dil er a Ngeremlengui, te lmuut el mesterir a klou el brotech. Ngar er ngii ikel sengk el mo er tirke el group er a Imeliik el mla mei. Ngar er ngii a Mercy Kiuluul 25 el mo er a contemporary. Ngar er ngii a kuk ikel sengk er a Imeliik State Government el mo er a ikel mle bebil er a performance, ngar er ngii sel 50 el kluk el mo er a sel Britoto er a Imeliik, me a 20 el kluk el mo er sel Chesols er a Imeliik. Le mei ikel state rep me bo el bel ngaikang. E ikel kuk sengk el mo er a ikel group er a Ngeremlengui. Ngar er ngii a Jennifer me a Michael Kiota, el ousengk er a sel ngloik el mla er ngii a orull er ngii el mle 20 el kluk. Ngar er ngii a governor er a Ngerchelong, el Dwight Ngiraibai, el $21. A Ngiraked el ousengk er a $20, Leitor Franz Ngiltii. El tela. El 20, delegate Ongidobel er a Ngeremlengui, el $30. Le mei ikel state rep er a Ngeremlengui, bel ngaikal. Oh, comment. Dirrek el ngar er ngii sel mle $25, el sengk el mo er a governor er a Ngiwal, el mo er tirke el milloik a contemporary er a Ngeremlengui. Me a remechas er a Ngeremlengui el ousengk er a $50, me a governor Ilolang Remengesau el $50, el mo er sel contemporary er a Ngeremlengui. El all time, e kede mo olengit er tirke el contemporary dancers er a beluu er a Hatohobei, me longedmokl er tir el bo er a stage, e bo lebeskid a sel nglikir, e a rechad er a Irrai a mo oeakullii. DJ Remy Remix. town, all the way from the town. Get on, stand up, you keen to be the one who first, our first time. All the way to a who from Apia, now that's what's up. You are all. DJs and nuts, better up the dance floor. Where the party at? Let's get the music pumping. Got a bottle of Henny and I'm ready to pop it. It's a body girl, jump and put it to the floor. And now turn it up, yeah, you wanna hear some more? Feel so good, man, I'm out of control. Yeah, they pop it through the deal all the way out the back door. In the backyard, pump, people, it's the radio. One, one, two, we jumping up, 'cause we on a roll. We be at it all night and sleeping until the morning. Drunk and yawning, but we keep going. Ain't nobody can tell me slow it down. I do my thing, I'm a kind of a girl. Once I step in the room, party like a rock star. One buck, two buck, three buck, four. Let's get it poppin', I'ma take it till it's gone. Step me like it's no, gotta get my fresh on. Come on. Me a mesaul tia el group er a Hatohobei er a performance er tir. Tia sengkel a Chusinda me a Ryan el $50 el sengkel el mo er a, sengkir el mo er a tia el group er a Hatohobei. Me le me state rep er tir me belnguu. E chelecha kid a mengiil er a, oh, tia kid chimo el mla er a governor er a Ngiwal el $20 el sengkel el mo er a tirka el dancers er a Tobi. Saima Ime, Saima Ime, $20 el mo er a Sonsorol. Sorry. Hatohobei. Me a mo late a time. Le me state rep er tir me belngii, e merekong kid a mo invite er tirke el group er a Irrai el kuk me meskid a contemporary dance er tir. E a Oia Kullir a rechad er a Ngatpang. Okay. Kmal mesaul tirka el group er a Irrai, e de lmuut el mesterir a klou el proton. Ngar er ngii a sengk el mo er tia el group er a Irrai. Ngar er ngii a Kiru me a Urandi, $25. Me a mla er a delegate er tia a beluu er a Irrai, el delegate Vicky Ngiratkakl Kanai, $50, el tia el llechukl er ngii a kmo Sengk for Young Bechochod. Me a lmuut el Avery me a Joen, el $25. Me aike kid a sengk el mo er a group er a Irrai, me a lmuut el, diak, mo subes tia kuk utol mer ngak el kumes e ng kora personal me ng diak kultobed er ngii. Chelechang te kmal mesaul a rechad er a Irrai, me a leme ngike el state rep er tir el ngar er aika el sengkir, e chelechang a kuk mo temir tirke el group er a Ngatpang el me tuobed, e merekong a group er a Ngcheangel, a Ngcheangel State a di mo okiu el lir. Left, right, left, right. One step. Oi, oi, oi. er sel chimal a omeremt el Ahor a Derbai me a Echol. A Derbei me a Echol, komeng. Kmal mesaul a tia el group er a Ngatpang. Ngar er ngii a ikel sengkir el mla mei. Ngar er ngii a Teruo me a Bedebii Jokai, 30 dollars, Bechekeldil Eba Kiota, 20 dollars, Leitor Kloulechad, 20 dollars, Echol, 10 dollars, Amania Mesiochel, 10 dollars, Nancy Renguul, 20 dollars. Dirrek ngar er ngii a Ebil Misako Merep, 50 dollars, Mister and Missus Madrainglai Jimmy Jonas, 50 dollars, Tina Osilekel, 50 dollars. Tia kid a sengkel a Governor Jersey Iyar, dirrek el 50 dollars. Kmal mesulang. Me a Tiou Mesiochel, 10 dollars. Kmal mesulang, e el mei State Rep er a Ngatpang me ng ngar er ngii a ikal sengkir. E chelechang e kede mengedmokl er tir a group er a Kayang State, me bo el tobed, e a group er a Oreor, a beluu er Oreor, a mengedmokl er tir. Up and down the valley, me and my crew used to call that place Ortiz Point. Alright, we call that place Ortiz Point. Alright. So they love me, stop, 'cause me really love me, you too, and you love me too. Girl, you got me sleeping like a slug. Give up on the youth, you got me confused, you got me subdued, baby, don't come in a sorry. They love me, stop, 'cause me really love me, you too, and you love me too. Girl, you got me sleeping like a slug. Give up on the youth, you got me confused, you got me subdued, baby, don't come in a sorry. Blast, jump, boom, boom, blast, in the club, it's like that. Tell them all on DJ, bring the volume on top. And roll them blunt ready because Kelly's in the floor. Gonna rock your block tonight. Now sing the cling up in twos, 'cause it's rhythm is new. With a little bit of you, there is always a solution. It's a post, it's one, it's a dance, it's a make it to your class. Aloha, me and my mates ride down and down, down to you for a party tonight. Yeah, yeah. When I get a glance across the dancing floor, I see you and your mates. People, you know me love you so. Tell me really can fit your style, oh. And you know you have a smiley face, oh. That makes me want go Cairo. There can be girl and telling stories that makes me want go pull over. Then we come around another day. She accuse me about the story. Walk with a lady so up in the body. She looks so pretty from her booty, I can tell. I'm the only one who can ask her out. But in the sudden, she came to me and asked me, "Would you be my Valentine?" At the same spot, and I turn around, take a little pause, 'cause I was shocked. After I said, "Say my name," I said, "No more." Me in a taxi, yeah. Up and down the valley, me and my crew used to call that place Ortiz Point. Alright, we call that place Ortiz Point. Alright, she took me in a taxi, yeah. Up and down the valley, me and my crew used to call that place Ortiz Point. Alright, we call that place Ortiz Point. Alright. Me a lmuut el kmal mesaul tirka el group er a Ngcheangel. Ngar er ngii aika el sengk el mo er tir. Teruo Chokai and family, $50. Uodelchad er a Ngemelas Baisa Ngirameong, $100. Hesti, $10. Hebet, $10. Kebesei, $10. Tina, $10. Amania, $10. Lali, $10. Governor Richard Ngiraked, $100. Governor er a beluu er a Ngcheangel. Kmal mesulang tirke el group er a Ngcheangel, e merekong e kede kuk mo mengetmokl er kid, e welcome er tirke el group er a Oreor. Tia el klukuk, Big boy size man mi Santana. Will sponsor na we sing Tinoni Kayon. How you go so then? We come tell them say then. How you really want it then? Pop, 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 pop. Nanguladi inamate, ulambalonga na iberamu, musolo kikimote, hangalomorosi. Yeah, somebody give it to ya, somebody give it to ya, all day, all night, here we go. Nanguladi inamate, ulambalonga na iberamu, musolo kikimote, hangalomorosi. Yeah, somebody give it to ya, somebody give it to ya, all day, all night, here we go. Mendo kikibamu, makubrusani abamu ina. Rongana hamu kiliki alukilia Tinoni ako. Mayala senure. Tana kikibamu kotoa, tana kikibamu kotoa. Make me find him na rubber, got real track, got real bound. Oh gosh, I'm so lonely, girl, you are my lover. Other people be not liking me. So me give it to ya, so me give it to ya. Hold tight, let's go, you me go now. All of you come along, dance upon this swim. Hey, come along, kayon, come sing, sing. Mendo kikibamu, makubrusani abamu ina. Rongana hamu kiliki alukilia Tinoni ako. All of you come along, dance upon this swim. Hey, come along, kayon, come sing, sing. Mendo kikibamu, makubrusani abamu ina. Rongana hamu kiliki alukilia Tinoni ako. Rongana hamu kiliki alukilia Tinoni ako. Me a mesulang sel group er a beluu er Oreor, de lmuut el mesterir a klou el brotech. E mla er ngii a ikel bebil er a sengk el mo obengkel sel, a ikel sengkir tirke el group er a Ngcheangel, el mla er ngii a Maireng Malsol me a Governor Ilolang Remengesau er a beluu er a Ngeremlengui, el ousengk el mo er tirke el group er a Ngcheangel, me a dirrek el Echol mle $10 el ousengk er a seikid el group er a Ngcheangel, me tirke el state rep er a Ngcheangel el outekangel el me, oh, mla me ngmai. E chelecha kid a kuk mo olengit er a sel group er a Sonsorol me le bo er a stage, e a group er a Ngaraard a mo mengedmokl er tir, e a mo iakullir el mo chismerii a performance er chelecha el olechotel el Belau Fair el beluu er a Ngardmau, a mo iakullir a rechad er a Ngaraard. Chelecha el taem e kede olengit er a Sonsorol. Excuse me, can I please talk to you for a minute? Uh-huh. I just wanted to know, do you know somebody named... It's your girl, Fitz Dan. Oh, now many pa fever, mwanzo, the way you make my body shiver. Pa, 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 papi chulo, oh, yeah, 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 my desire. Ding dong, how you ring on me head. You got me wanna do canamba, Johnny. You know you have me rumba, baby, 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 my Fernanda. When you wanna need, baby, you make me Maliza. You make my temperature rise, you make me Datisha. Nihite jina langu, I'll be right there. Niguse tena, baby, take it down tonight. Can I be your number moja? Number moja, baby, can I be your number moja? Number moja, baby, can I? Do you think I'm crazy? No. I'm in love. Kmal mesulang tirka el group er a Sonsorol. E chelechang e kede mo mesterir a rengalek er a beluu er a Ngaraard el mei me totobedii a klekolir e a mo ua kuriu er tir el mo mengesimer er a contemporary a beluu er a Ngardmau. Mesterir a klou el brotech a group er a Ngaraard. Me a kumbebekall el mo bedul. E kmal di kid a medengelii el ngar er a merata uka. Me sei a oldimechita. E ng dorael el mo er a beluu. Kede oldebechuu er a blekeklel el omdidach el dukelbai el blebelir a remechuodel. Se a toikang el me mo chad el omelemii el mo er a beriil. E me a belo bua kabra el duk a klotii e a subal sabisi el ngar er ngii a bireng er kid. Mera el orobii a uchul a ongit me sel kerekel mo bedul ngii ua. Omerellem me a mle cheleuid me ak di ilis er a rrau el reng. E me a delongeled a kmal mlo meringel me ng mlo eru er a beluu er a ngar. Se a toikang el me mo chad el omelemii el mo er a beriil. E me a belo bua kabra el duk a klotii e a subal sabisi el ngar er ngii a bireng er kid. Mera el orobii a uchul a ongit me sel kerekel mo bedul ngii ua. Se a toikang el me mo chad el omelemii el mo er a beriil. Me a belo bua kabra el duk a klotii e a subal sabisi el ngar er ngii a bireng er kid. El mera el orobii a uchul a ongit me sel kerekel mo bedul ngii ua. Se a toikang el me mo chad el omelemii el mo er a beriil. Me a belo bua kabra el duk a klotii e a subal sabisi el ngar er ngii a bireng er kid. El mera el orobii a uchul a ongit e me sel kerekel mo bedul ngii ua. E mera el orobii a uchul a ongit me sel kerekel mo bedul ngii ua. El mera el orobii a uchul a ongit me sel kerekel mo bedul ngii ua. Kanta a Kmal mesaul tia el group er a Ngaraard el mla er a performance er tir, ngar er ngii a ikel teblo er a sengk el mer tir, el ngar er ngii a Kiru Kanai, $20, me a Stacy Tewid el $20. Me a Governor Ilolang Remengesau er a Ngeremlengui, el dirrek el ousengk er a 20 el kluk, me le me ta er a state rep er tir el me ngmai a ikal sengkir. E diak dongeteket er ngii, as they say, we save the best for last. Me chelechang, e kede mo welcome er tirke el dancers, contemporary dancers, er sel beluu er a ureor er a aluminium, sel beluu er a Ngardmau. Di kuuchais el kmo tirke el state reps el dirkak el bo lengai ikel sengkir el outekangel el mei er a tebel el outekangel el mei el me mesa itab, e lengai ikel sengk el mo er a ikel nglikir a rechad er a belurir. Di kuuchais el kmo ng ngar er ngii a ikel sengk el mlo er a. Oi, ngar er ngii a ikel mle sengk el mo er a sel loik er Oreor, ngar er ngii a $25 Director Maggie Antonio er a Koror State, me a $25 a Director Jennifer Olkeriil, el mo er a seikid el ngloik er Oreor. Kmal mesulang tirka el director, sel a kuidii tia el mesterir a rechad er a Ngardmau me te wrap up er kid. Keringerengas el berrotel er a Hukilau. Engdi me ng ngar er a techungel e tela. Te di mengeskuul er ngii, kuk ongim er ngii. A rulemedu a mera el beobab. Ita a u. I'm so, so good, baby. Diak lodengei me lak molekoi el rongesaol e a mera el Walker, Sweetie Walker. I bet you think this song is about you. La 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 la, merael, ng di rokui a kuk me ng mengedecheduch er kau. Sel sera kurketai, kid a kau sel mo kilarkuu. Sel sera kurketai, kid a kau sel mo kilarkuu. Me ng mesaul a rechad er a Ngardmau State. Se mo me ng ulebongel er tia el program er kid er chelecha el kesus. On behalf of the 2023 Olechotel Belau Fair and Independence Day Organizing Committee, el chair er ngii a Minister Ngiraibelas Tmetuchl me a Minister Charles Obichang, e somam di mereng a sulir a rechad er aika el state governments, Governors Association, me a rechad er a beluu, me a Koror State, E diak mobes, ng ngar er ngii a program er kid er a klukuk, ng omuchel a official program er a 8 o'clock.